Tana ino mugusi na anene moni nse yonsi ya Kenya. Eyene Nsoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye ne Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Mulgeria bwegeta senigen Nsoko TV no gusaba kwane na ndokwegena kwanenga anonsia sore anonsia sokwa bokire bya asomoro birite Nsoko bwakire tunyare to gusanga naye tunyare to kwegwa erio giriago cyangikiri boygo tukagetenga nabego torengeretinga nabego tutagetenga ototomere orwaka rwago asomutanda ito studio nabega sinamba ito studio tunyare to gusanga naye kirengerio anonsia sore anonsia soke bwaterete cyangikiri boygo to kumanya legende tukwenekwa kuro county uchakiri county ya Kisii county ya Mira wikomo chomone o Nairobi yetere ndemo butamide na ndemo tunya tugusanga naye nabo igo ningoke ekero tugusanga naye nabo gekerengero kyao wiya kegima umwanchu muligerelia ndonse soberete litukolero niliati chikabere chitaliki kianda umutienyi oyo no kianda noro mwaka w'ikiri 2025 umwanchu muligerelia ndonse soberete bono murubeli bwe Nsoko bwa kiro chakire na nene mono bunatogotebia rero nande nigo tukwariganiritia mangana manene na nene mono tukumanye na ntwegenete Diana buna bono mambia na buranyore nga muligereri tutaraboka igabwenete bono tumuture boka rende chinsa chiabeire gekogera emiroberi eli tukubuna togote butambe bono rende na bota kiro chake koyirosa na nene mono rorenga ngakyo korali tukulia gulinyare ko bari konyoro mochoko monchu muligereri bono iga senchire abena nabo konyara ko tubwatia senchire ya Facebook to follow roro na ando nyare ko bakora gento ikurunga oligereri miroberi ito ogenda sensemo ya YouTube na aronyare ko bakora kigo koligereria na mono tutigere comment yororo ne namba ito ye studio monchu muligereri kwa emanyire nigere 0788666663 mwanchu muligereri isano na monigo chire isano eko chakanga 0788666663 einere namba ito ye studio nabukunyara ko bagokogenda oroto tumire SMS na nena mona sense mail ya WhatsApp unyare ko bagogotumira na aro ujumba ororo na bali muna tugote butambe ogonchule simu yago yebeke landscape kera kwa yebeke landscape oyebeka sense mo yeji video na namono manya ko record yaga video ka second 30 Diana totomere go chaga iga totebia soberete tugasa ko record video ko legetanda record video ko rasagia asabwate amaskanirende ekera toko yebeka sembeo yarorekananga no muntu naye bwisigete mwanchu muligereri mugusi no muntu bwe esiko nande bwisigete Diana nandi wanchitese nei nandi wanchitese akiri tukolia uri alenge kuruwa itukolia nembi ali alenge tuko alenge biyapi no nyamangi kagendete kwene kiwara kinene no gusiwitunga we be strong nande mnatokote wakutambinga nturiko kwa moyo mete nande September chitariki bine chiga chitariki 10 cy'umutinyoyo okianda amanga kwene kiwana boyigo twararirigatia abantu babiri bakwerusia aba moyo abange babiri kisegitie genka cyagitogote bwa September no mutinyorio o mental health ibirengera libyo muntu ko babuyabu mwanchu muligereri togote binga otwaro omorembe litangani nengoro yawo bwanchira ne biri bigo korekana tubase kubitireria ibintu biri bitanyarekana igorende na kieki Diana gare goteba nga mange ngo korekana na ayo manga ngo korekana mwanchu muligereri kurwa segeta seni ekinambe ya Mogi Nsoko TV
na bono tokoba tugukumanya bariki baito nigo babwate chibuse kichiabo bare ebinyoro ime bare chibara bakuna kuligera likiriga korekana nonya naye bena na bukunyara bagoto tebinga kende ngirege korekana gaiga elitonyare kuba tokonyore simi yao na kominyoka gocha gokora kirikibwenerete gekogera chinsa chinde na bure kenyoro na boroje gento gete kiabeira iga rabakonyoranga chinga kie chigwata tebire rende nchire kamine yo mwancho muligereri twanyoranga twanyare kuba tugosuka bosio na asenchire ya bena twanyoranga twagachanire buna egesakuga igatogotebanga kiro muntu nabwateri bagali ali uko igwegwa na nene mono aiga no tugikaransa nande twamanye gukwana togotebanga nike mumunte kyo mugusida yana kyo mumunte kyo mugusia sakwena na enkwana ya sakwena liogiriae ya gukwana oigwegwa nere otebyo ndenga kora kira na inje ndategerero ndere ndarateba yana by the way gukwana yuko igwegwa bata bato bali batebanga inchese nyombe tidiko igwegu pi kwanza baswati ataba jekera kelikiane muri go kivuga ati nyombe nekero gukwanira baswati ndubwate boigo abagaka tigameruka abagaka tigangitirie teririnde barona baba ko tebanga ki abagaka akotebanga njoma ite nyombe yeninche kokwana ntakitinyi gwekare nche ngukwana aika kwakwana ibuno muswati kakwana akoranga gitarikende kwateba lakini abagaka tibeti ko se inwe ngo tumiri ta inwe aburi batebanga ntakitinyi gwekane inche ngukwane nyombe kwanyora ngamba liko tegererana bona mambe bachagetenga no nyigwete boli lakini no yigwete nyende jirero nduli chigo chitora rero abana nayo ko bagiye school bono ko nyora ngenka ebwate kiro muntu agateba nche tindiko gwekana keranta gete gukwana muntu yo gontegerera ane mono mwancho muligereri nandole chinsemo chianyamira bono iga esigino yaitu nigere very strong oro maite abwate tenchirengi ya chibicha chinkeno nuku anda mono bamenyi bali chinsemo chianyamira ni chinsemo chiri chetana na mogonyara ko mago tetebinga imoko nyore Nsoko TV koru na anda mono ekera mu gatebirigo na kiri tubwenete gokora elitonyare ko batugo kinamo buna egesa kukyumugusi mwancho muligereri Nsoko TV murobeli Nsoko bwakire na yalire koru na jagetelie tatidaga tebiri taliane Innocent Onyango na buna togateba tigatura bana samasio na nditumanyane nenjira ya bene tonyare ko batukwa gachana asenchira ya bene Diana tigango torarigereria ngo rero bwate lingana limwe muri lituko to chakiri tuko borongi nana ko mochaburi bede nana otenga ma mentor and ma counselor kai ingo misiringaneri igo bone michande lingo twara chinsa jindira mongo ikaranza nsengo tebingo igene ngana bongo bate umuchandone egerende na ndonge birengere ligeko era inu mogo teba mogo semia tali muguto na chirekina lakini uma itegera ngo sinyuko kwanira kero ro musani one ngo sinyuko kwanira kusenyorenga tokari kongigwa ete onyorore mbare bakwata umutu mumuiga igo toko balifa tote bangango kolifa na ko umuntu eri bango kwa na ko umuntu rako igwe umuntu rategerere ora ire Diana no musani one kusena mukara sindi abantu mbare konyora Diana kusenegali mekwalinete muntu itakumanyeti ukwani bwakire biye kera ukwani ochago ko umugano gatebi maitenje na ko umugano uyu kera na ko na talinga tumanyaine ai natagete konyora umuntu ntamanyeti motebi mechanda yane nandega nagotebiri kirio gonsemi tintagete none namba tokoreki tuchencha nyuire yane na nchenyire yao manyanga na umeiro umuntu na umoire na motebiri mechanda yane ngweterege kwa na kieki gotengi birengera biao ekera bibwenete kobenyenche kamine bire igoro nigebwenete ukwana na abamino talia gwiko gwetera emechandere menene gwetania abantu bande letango lingana limwe muri litukulia lero Diana lingana limwe muri gotebanga takwebwekani na bande kabaye akoli bintu byawo ikiagera nonye omutienyo yo abaga ugonchoka tetu bano kuyokwanira omutienyi igogo shine gosigo ko rusio bra bwaye etariko konyana na ngakikoro kulisase lisase mwancho muligereri kwigure Diana agatebanga tigango kwebwekani na abande ekogera onyandi yo mutienyi ne lisase byari kwebwekania onangaliro limbia bara mutienyi gogo bara butuko o lisase rali ya bara mugaso ono buna bono lya tongire galende tuchakire lituko mwancho muligereri chine chinga kichie lisase yewe ikabutuko no mutienyi igo tiga kwebwekania abande no mugusinto manyete botambe tali kwebwekania abande ga okara bunare ari gwekomanya nake garatote biga igase Nsoko TV kerabuga kire na intwane na mono twanyara ko batugo segetana nenchira ya bene twaranga kitokora gendera gutuma chi message je una twagotebia
aseseme ya WhatsApp nekero tugukwanira amangana yo kwibwekani nabo montara kagenga no kwibakani korokioko okwibwekani yani kero muntu nabwate engere ya yasobogimogo kero muntu nabwate kirenga kya yasobogimogo igonga okonyora nimbwate umuchando mbwata rio robwate ti steps tire mbwate ngikirania senga nirigoika tari chiro chubwate ndobwekaini nakero okorege ntokia gomanyanga ntogekora buranyere bagokora mugwikira sachimo use mugwikokora the same time use the same way igonga ekero okorege ntokia gekore asenchiririe rengia lakini takorige nyarebe nkia okora kara korege kiao uraba successful na maene gekogera Diana muga koyo mekera twale ko biashara byo boni ale gonte biga echire tiri ya montomo maeta batu kanyoro ri babwa tichituka chirigirira nindi kwanyora bono baguchako nakatebo maetulya gupime sukali nusu okora gento gete kiro muntu nabwate customer yaye igo genda bakora kilikia ona na mono mwancho muligeri nabakonyara ko bagokonyora engeli yago asenchire weekend tugendere kuna kubwatia Ensoko TV asenchire itwaga tabirio gotubwatia so mtandao abwe sesemu ya Facebook nabakonyara bo tuligeri yoro na mono tutigere kerengere likiao na andi nabo tutaibalio tete gutura Diana tigango turarigeria nge sesemu ya Facebook torole mbara ibali banyare ko bagoswaime yo murubilio na mono mambi ya bono batagete tubuke na barabu asenchira yubo ikirano igondigereti sensemo ya Facebook timbindo chengo na kuigorere semo ya wono kwanyorire banda abuko na kuligera lihagara tono nekero tugende tukwanira iguru ya bari batumira ujumbe cyabo ndo chemba gende tutumana energy video so mtandao to WhatsApp tianda kunyuringa omwanchito murigeria esimi yawo ni nyari kubwata ndoche nogende twake esimi yawo na gutura bali abarasi nsemo cyago bali asigeta seni ya Ensoko TV omurobere Ensoko bwakire korende wekande mbwate simyao tikaboni gandara soma bali batumire ujumbe nabo igo batuturire kuri aso mtandao ito WhatsApp ndoche Dennis kukupae na tumite video ya egawo tugokora ngonya turi toko yese ochinga kichigoika korenga hote banga kurwa tesha kwabokire nabokire biya twabokire biya na kwani abantu bonsi ba ititi songa na bomeroga nyagisai ndocho mtoga iganagani nagaseni wake simile kini wikane nyibwate good morning Diana Demo na Innocent watching live Doha Qatar wikase Tonya Masibi pamoja ime Ensoko TV noyo mitao tebanga Ensoko TV goro Ensoko TV goro kwa ngiro hotera igoro ngire igoro ndete bani ekara kwa rengi hotera hotel tingire igoro getinginye kenga gusege tingio umugusino getinginye kenga nande na sabidera gatebari getingire igoro otanga Ensoko TV igoro ambije mono gutubeka igoro nanda mayana Diana batubekire igoro kurutu wachagete enchira batu waliganire nenchira yogo kumisana nande tukubatenga ambije mono mwancho muligere liteligento raisi kumera amalio gya maganiga mutu waliganie njira mwatu waliganire na maine sano metena go kirengo nyorogotero kuigoro enchira na gatengire ana gatengire na tata kina ngomoke tego ya Diana na tatu mwabo omusori bwige susu agatebe Ensoko bwakire kuruna kuru salam City Salams Club niko ndani omaliba Geoffrey agateba abana ba minto bwakire nonde me Ensoko TV buna itakeire live kurwa Ethiopia abagusi twese mina Ensoko TV chairman yane kegusi kiaoneke nuke oyo otavire kegusi kiadene nuke bya mono Fred Moga kurwa sensemo eli agotebanga watching live Tuesday edition kurwa Nyakenyomisia secondary a missed call Fred Moga motulim komo mbaka omoelio Joshua Mbuya Tirimba good morning from Nairobi Ruben Center niko ndani na my wife Dorika Kirubo na my beloved son Carlton Tirimba Raliza real Ensoko bwakire kurwa Tasia babwatete loud and clear Innocent na Diane tiga ango ababuke Dalmas Okenyoru David Makgo Nicholas Osoro Diego Fabio and my mom Jane Nyakoe Majmazuri likambi inka abuno agoteba abatulira bonoga Wycliffe Nyagara agote good morning from USA Minnesota biya mono Wycliffe Nyagara kurwa asechinseme chichia USA Minnesota katogo chokorera ujumbe yo mtomo kogoti o Pacific out bagi try 45 wakire biya emambengi ya Silidia Nyaboke na wego Fred Moga watching Vipoa kurwa Nyakamisia second ni missed call Esther Mamanyi kurwa Kayole Nairobi tuko
pamoja na bego toldi abatebanga boka nensoko bwakire eriko soro kuro kiumbuli taro bwakire bia enoko makore Musaraba town presented well amusori bege suswana sema pamoja. Colton Oto, good morning to you. Koro Nairobi following you. Clinton Ondigi abatebanga obokire koro mochio Nairobi bwakire bia bana basge konge kebasaba tebanga koro Doha Katari pamoja na bigonga tayo manchito mariria na bikogenda gutuma ujumbe yago asumtanda ito Facebook Ensoko TV nera basumo mokusibe gona buguto follow bune Ensoko TV ko kagalia si YouTube nara to ya subscribe hitonya togosika mutwe bune Ensoko TV nera basumo mokusi namba yetu studio 0788666663 nene namba yetu studio na neno erega wa sisi miao na erega wa screen yao itunya tugusange kirengeryo na bego kwemanyia ali agendete chinga chitugo chikoso asset count cheito tumanyengana ali agendete kwene kiwa 90 Diana Ndemo 90 Innocent nyangu mwancho muligero Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Kurumuchomano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange na boigo bwatra Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Ensoko TV oboroso bumugusi Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asenginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi
Wiya kigimo mwancho muligereri ene Soko TV na ndibona tigatura kumanyia sogo chuta aliagendete gokorekana chinsemo na nene mono elia kerogo soka uchisika bukwanyoranga no manyete tugochaka kurwase county ito ya Kisii se bone county yabwatiranire n'ili shirika ya European Union na liriria Food and Agriculture Organization ikumanyikanite buna FAO na United Nations asbacha kirigeta seni imeye county ya Kisii ekioge kimanyikanite selietanga Geospatial Information Management System JIC ekikira chikobage koligereria obokoreri imeye county ya US bakubwaterana na nane mono koranga county ya Nyarika bage gukina gweterana onyene SSM yendagera na bintu binde oroboti uru Diana tigataronyole kurwa SSM ya kabere ye studio. Serikali ya kaunti ya Kisii gekubwaterana na shirika ya European Union amona liria ya Food and Agriculture Organization of the United Nations gose FAO nigo yegoeregeta seni yokoligereria na kogachama ngani yaliro bagose Kisii County Geospatial Information Center bune nchira yamo yokogacha amangana igoro ya chindemero neliro ba asobwango babwatanire koleta GIS lab eyira tokonye asoko collect revenue GIS lab ye egocha ku map out ebintu bi na marimo obuli mubwao bono tuli gocha gochase county go onye gotagete gwakana na bwakana kurwa sore. Here was to hand over the GIS laboratory which FAO with the funding from the European Union has supported the Kisii County government with. This is just one of the counties that we've supported the GIS lab. And one key component of the land governance program is digitalization. Digitalization of the title to ensure tenure security and also the other attendant factors to go with it. So here in Kisii County, let me laud so much the good relationship we've had. The county has been able to meet us also halfway by providing the space. Nigo igate babuna igate senekyo nigo kirati konye county kumanya buno bokoreri bogenderete ase county ya Kisii ananake kama asobwagacha ao elia bantu bali bakwagacha banyara gwakanira asobwango limefanyika leo. Tunashukuru FAO kwa kazi nzuri kwamba leo hii lab ambayo tumeweka hapa itaweza tafuta kila mtu mahali yuko. Kama sasa nimeonyeshwa saizi hapa kwangu nyumbani ni nini tunafanya, kama kuna mjengo. Kwa hivyo hii wakora watu tumekuwa nao hapa wakikimbia wakiibia watu mijengo, kila jengo linajengwa. Watu wangu hapa wa revenue watahakikisha kwamba limelipa na limelipwa kwa county. Ekurata nigo yaruru bono una ondebwensi orache gotumeke ketasene kibobe nigarache kurire getambokero keri chiko nigo bono niganyara kabaga kwene kebuna nigo chimashini ekyo kirache gotumeka buya nande chirigo chigotumeka na koganda mamincha yobwene bomonya bantu. Data protection kuna sheria, there is the laws of the country. Kwa hivyo if somebody misuses that data anajua anaenda jera. There is no shortcut about it. We are not going to expose any other individual because of the data are vulnerable for other usage outside there. Therefore, this is a government, it cannot afford to misuse the data of any other Kenyan. Because it's not only Kisis who are living here, they are all tribes. Gobono ndebwensi obwato bali mubwe serikali asenjere tamanyakaneti. Bono nigara chikubwato asobwango naigo berirwa egatambakero keri chiko. Kwa hivyo grand grabbers, especially unawajua wale unawajua. System sasa itatuambia hii shamba imeibiwa. Ilikuwa ni ya serikali, watu wameiba. We recover because again we have a generation. It's only that we are on stage at the moment to manage the affairs of our people. There is no way we'll allow anybody to take advantage. That this is the only time hii ndovu imeanguka kata upot. There is nothing like ndovu. It's about managing our affairs properly. Bono ekeregete sene ekyo kyogo chakoligereria mangane chindemero nemere muboneka ndatakorekana ime county ya Kisii Kenya ko yakobekwa imeyo machobo songo bono nigo yatikaire ase abantu bali bonsi bago chigotumeka chimashini ekyo boneke buna ati bali go chigotumeka asenchire tabwanerati kogenda maminche yeri chiko inko reporteria Ensoko TV ko rwaka gasobo gatakati bo machobo songo county ya Kisii Ritriane Wycliffe Orenge. Sana sana omusakito Wycliffe Orenge kurase county ya Kisii
Innocent tugusukana wikase county area ya Nyamira seino njena teva sitongusi ora gwata soiri seito njena teva gusi seito twachakire kobisa white seino Nyamira njena anjire Bora nerinda maiti gusi tose ne county lakini ni maitenga inde Kisii Nyamira toretera magenderero mwaka getinaro yomo nakorete gasnere utarareta roboti uru akuruku bugongo tigandara mukwano mwaka umuraria akero mupiro karaligwe twakachire korari gitaseni kende twagotogori gaki amura bana rero neririe kogosori twamadebirere kwa kazera Chelsea oteba Jose ne chiana Ono naera kwa mubwekanire. Jara na mubwekanire. County ya Nengusi, nde county ya Kisii ni county ya Nyamira. Pero no manchito morigeria tugoska wikase county ya Nyamira nigo abarai bagusi babeire chinchira ibere asebari babateba ni chintunde ibere na bari babateba ni tunde yemo wikira boniga ni gatora ucigati abarai bari bakurwa ase chintunde ibere abo bara sense moyo murai wense ya Kenya. Musiki William Samoei Ruto bakorogwa na Silvena Sosoro mubunge South Mugrango nigo bagendete goteba nabo igokwena na iganga yabo yo gucyusira murai bense cyenga kibaye gotoro cegati abarayibaria bakotari kwegerera serikali amwe mono bari bense moya Matiang'i bagoteba buna n'inchire yemo bakuburia bakusi kweneke bunangwe soke barasa ubonge na kumubwati Matiang'i kweneke bunangwe cyare koba umurai bense ya Kenya kone no manchito murigeria tukatunyora roboti urwa sinchire ya bene no musakeito Steven Nyariki Embonde. William Ruto. Zairi Chanda. Osoro. Sasa mmejua. Watebarambe wanta. Arambe. Uwi. Arambe. Kasongarambe. Ekero engusanano heraroro gusi gati ya 1 term na 2 term nigegesaku kyo mugusi kyabeire cinjira ibere gati ya baria bakomosira umurai bwense Dr. William Ruto na baria bakomosira Dr. Fred Matiang'i. Amen. 1 term harambe. Matiang'i erori. Matiang'i harambe. Serikali ndio iko na maziwa, ndio iko na maendeleo, ndio iko na ile nyama ambao watu wanakula. Fred Okengo Matiang'i. Steve Waigwe. Fred Okengo Matiang'i. Ruto. Zairi Chanda. Osoro. Ego raria tumukwire bango ya ino njero mwantu bitekende ngende kuri kibi. Abenya sai, abe saitani besa tubwati ya sai usaitani tubwati munyu ebesa nebesa. Hekere wo mubunge wa South Mugrango Mosike Silvana Osoro arenge kiama ya KNC aso mwaka wa 2017 goika 2022 nigo harekwamereria mu waziri wechisemenga kiyo Dr. Fred Matiang'i asoko serikali bona iga mangana maunchureria Matiang'i nigo bono hakomoraga Osoro ebyara asoko serikali ime endo Osoro ndengo tebisa bantabons baigwete Osoro no mwana minto moke na wakani ngatingo nyara kumura madenje kumwerie gazi ayese ino onye koro momuro manene mwaisho mino mozini karako beke suruali buweka bana ko mokani ya beke suruali ke kuweku ntekono Osoro ngoyi te ko karanza aba na mitaya ase eke ile serikali ko ono ya ngo karanza nda sawa ko ko kima Osoro Wanguiga nigo abamenyi be county ya Kisii na Nyamira babaire bakwenda State House inse yabarai bagusi abare inse ye kemanyeria 2 term abare Mosike Silvana Osoro o mubungo South Mugrango mubungo West Mugrango Mosike Steven Mogaka omo teneri w'abaswati Nyamira Cherusha Mumanyi na baigo no mujumbe wanyaribari chache Sahiri Chanda bagotebanga tigabara kama ng'ombe ili barocha singa kieye. Serikali ndio iko na maziwa, ndio iko na maendeleo, ndio iko na ile nyama ambao watu wanakula. Tunaambia watu wetu lazima tukae kwa serikali mpaka 2032 ili tuendelee kupata maendeleo. Have you, we will hold you
today, tomorrow, until 2032. We will walk with you until death do us part. Kituta numoko katuta muje kole karoko basatuta muje sabera abantu barabuganda niba iseko mondoke iliku esabera nakera kiko sabera abantu bari bagaje kumenya ko State House tikamara ubagende babo ika State House banyenyeru kisese abantu bari bakoira abantu State House baba takoira na gocha abaje tigiti nsemo ya one term inse yerombe yomo waziri omukoro Dr. Fred Matiang'i nigo barema mincha neganga yabo no gosaba umugusigo chichamo wana baminta abantu baminta ko baboliga inu na omota ke tokambirwe ngenje kabiri umaite bintu mbire ndo abantu baito baseito ga banda barai wachakire bona otebanga no ngoma indi ngate torabuta gabo atora kombero ngoli etigarete ayana no boji wonde no jibone kutubenda uzawa notare bwana omwanchu morigereri ayenga yore one term gosen two term Steven Nyarikembonde Ensoko TV Nyamira Wiyama sana omusakito Steven Nyariki Embonde kurwase county ya Nyamira ndochenga siasa nige gochikobetanse erondie ya betirense ko yarabara igusi bachakire bari sensemeli yo gatebe intunde ya kabere nabandi bari sentunde yemo igorende Diana bono manyete tigachieli chitiri bagatebanga no bunyansi bokumya ubwo bunyansi obutari intwe bunyansi dawo ko nyoro mo chando tigabana siasa barwe birengerera byabo tubitegerera samasikani ndo basa gukurwani onde na senchire ya bene tunyal kwa tokanda busiti gato so ase county ya Kisii aso muswati yoma asiriti ubugima bwa yali tukuri igoro kubwatekana no mu basukano bw'umurero uyo nyal twaba gugwateka ase chinsemo cia St Stephen SSM ya daraja 2 na umubere bo nyagosira bono igani gora senkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital aso musacho yabo igwa agendete kurwanira ubugima bwaye ase nyagitali mwanchu murigeri tigatonyororo botioru kurwa sensemi ya Kisii na namono tanyara ko batoko manyanga ningira kinende Diana chise amini eme basokana nere yale tumo chando wone family yona na betigalite somo chando manene na namono muna twendete na kurigererie ne ngana abaliki baitu bandete kubugati barolenga nkiya chageti umurero uyu na namono tanyara ko batoko nyororo botioru asenchira gwikirana mimi ndio kayateka hii moto. Hii ni kama saa 2:30 ndio hiyo gasi imeripuka, na imeripuka nikiwa town. Hiyo kitu kenye kimefanyika pale, ndio nimeitwa na mtu mgeni mwenye ametoka tu Nairobi, mwenye hajakuwa hapa. Nimempatia nyumba, ameniambia hiyo nyumba inachomeka ya neighbor wangu, ikabidi nirudi kutoka kwa bank, nikarudi hapa. Hiyo ndio kitu niliona tu. So wenye walichomeka walikuwa Nairobi, wamekuja asubuhi ama? Hawa wamekuwa hapa asubuhi na walikuwa mama na mzee, wanatembeanga tu wawili. Wanatembeanga tu wawili hivyo. Wamekaa hapa kwa how long? Miaka kama 3 sasa. Wanafanya biashara gani? Biashara ya nguo. Hawa ndio wanagawa hapa daraja yote mpaka Uyugis. Kwa hivyo na watambua wanakuanga tu wawili kwa hiyo nyumba na wafanyakazi wao. Mama huyo anaitwa Geti ndio ameaga, na baba wa watoto ndiye ameenda hospitali. Ilikuwa leo asubuhi, nilikuwa nakuja kwa duka ya Esther. Sasa nikafika kwa duka, ilikuwa kitu saa 2 hivi. Wakati nilifika kwa duka ndio nikampigia simu, akachukua akaniambia nakuja, endelea kuangalia vitu kidogo hivi. Mfanyikazi wake mmoja akapigiwa simu akamwambia funga duka, nyumba imechomeka. So immediately tukasaidiana tukafunga duka, tukakuja hapa. Kufika njiani ndio tukapata watu wanapanda hivi, kuja watu ni wengi. Moto imetokea, but gari ya kusima moto iko imefika, watu ndio walikuwa wanasaidiana kuzima moto. But ndani walikuwa wanasema kuna mtu ndani, hatakuwa tumejua nani alikuwa ndani. On the process kuzima moto ndio wakasema Mama Esther ako ndani, na ni kama like she's not alive. So tumekaa hapa tumelia. Mama Esther alikuwa mtu mzuri, she was the best customer. Manchito murigeria tigatwenane engora yaitu guchia ase amate family ejo nabe gutosaba kubwenia wabwango guchia se omugako uyu nero nyatika konyora
chingoma chintindi kurende amangana na mange akweni kiwasi chinyomba no gusaba itonga Nyasaye achirende chinyomba cheito chinga kibune chi kurende totigarete naboigo asenseme yali to kumanya yagende tukwene kiwa nyuranga nabo kugenda gututumira ujumbe yago nabo kugendera gutuma ujumba sumtanda itu nabo gena bayityo studio itunya togosuka mutwe nabo gusanga ibirengerero amo kurento gosuka go ikyase county ya Nairobi yekiama kia UDA kiendere tukubwa tukachi ticket kuchia ase ababwatani baye abo guchikorigia obochori oboke omutinyi uikominemo asibatebire bunamba chikwenekia okubwatirana nabegomba chikubasira bali bakorigia obochori oboke omuroberi okorekanitiri tukurigoro ase chiabisi chinene chikiamikyo imecho Nairobi asora getwe no moliki obo omunyakirogo obo sesirimbarire amoni kunikyo molene Hassan Omari machito murigeria tiatotegerero robotiro tunyali tugusika mutwe. Asante sana. I'm really happy to be part of this momentous occasion where we've come to hand over provisional certificates to our candidates so that they can go on the ground and start campaigning. On behalf of the party, I want to assure our candidates the following: that we will be with you in the valleys and in the hills. We will be with you in the trenches as you look for those votes, and we will support you all the way. What we are asking you to do from here, if you haven't done it already, go and set up your campaign machinery, and then the rest we shall come and support you so that we make sure you deliver and bring that seat home. Please work hard. Work hard. We have only 3 months or less than 3 months actually, and it is of utmost importance that we keep the flag of the UDA party flying high. So please promise me, all of you here, because I can see the candidates and their supporters, are you going to bring this seat home? Yes. Are you sure? We are very happy. Go and work hard, but we are asking the following. We know we are the ruling party, but we want you to go and seek for those seats with humility. Musiende kupiga kifua, mukisema sisi ndio serikali tutashinda, mupende musipende, hapana. That is not the style of President William Ruto, who is our party leader. So we want you to look for this vote with humility. Ongeeni na wananchi with humility, itisheni kura with humility, and I'm sure you will bring that seat home if you do that. Uya kigimo mwancho muligeli togotigana na siasa yo kurwa chinsemecho chia ekiama kia UDA estoro chebono bagendete kuna goligia kuruchi tigitigo chia asabarwanereri ao usiwo bochorio boke buri umutinyi 11 na nene mono asbono liende bagendete kuna koranga ngotinyi bari ekiama kiabo ibiroge ibanyare ko babakoranga babinyori ebinde byalenge byabo binde byalenge byama binde umuraibwense William Ruto nigarure okubolia gochia sabarai bare asorogongo rwa Africa otwara okubwatera nokuya wichi serikali eli kunyarako bagukinia magendero sechinse chire asorogongo rwa Africa muraibwense nigaya kwa netaya ekera ikiranite asumo yegoyomo imeyense ya Ethiopia na asbono iga umurai bwense agendete nagotebanga chinse chira asorogongo rwa Africa chitwara okubwatera nokuya twarari chinde nchire chitari koigwana omanyete muchando no rurenge Diana for example bunense bono ya Rwanda yabwato muchando nense ya DR Congo ngairetekera bakumira nase omoyega buno yo bakotoka chinse chi Ethiopia bakwanda kuligereria magendero na nene mono baligereria ebintu binge nonye no gusalika kwelire embeo na bintu binde abaraya abanigo babonete koranga kibakubika abantamo tigatwigwa nkoroboti yoru nengwana yo muraibyense unakwanita aseliro baliense ya Ethiopia somuchi wa Addis Ababa. Find the mechanism and the bridge that will not only make us discuss money from multilateral development banks, concessional funding from IDA and all the others, but private sector money. And I find a lot of value that today, for example, in Kenya, we are doing more roads using private sector money. We are doing more projects
using private-public partnerships, because that way you can leverage on public resources and scale them up using private sector resources. If we find the correct mechanism, we can reduce on borrowing and do more with investment. And therefore, this gives an opportunity to our private sector, this gives an opportunity to our financial institutions, not only to transform our continent, but also to grow our institutions. These banks may be not so big today, but working with them, giving them the opportunity to invest in some of our large projects, certainly they will grow into big organizations that can then underwrite and support the development of our continent. This is a very, very proud moment for me as I see African financial institutions step up and participate in Africa's transformation. Thank you very much for your attention. Manchito Margelia ayoka genderete waigoni gomo konyi bo muraibense ya Kenya muske Kithure Kindiki amono mwaziri bwabakoliye mirimo Alfred Mutua baereire igoro ya serikali gutwara imirobirio yo kwenekia bunangukire kubwatuka emirimo guciase abasai asibatebire baborire nabayigo batebye abasai kwenekia buna gwesokya bare nabayigo basabe emirimo ase chinsemo ao kulende buna nchira ya moyo kwenekia buna eraundi ya abasai gucia bare busiru basai babire bakuriye emirimo sana tore agency bagwesokya na guteba mirimo tuyi minsi ya Kenya Alfred Mutua nabetega ko teba igoro yo kugenda chinse chisco kwenyorera imirobirio bune nchira ya mwaka gitingane serikali nigo yabikire imirobirio kwenekia buna abasai gucia bare kwerikia nabega kunyorera imirobirio bune emirimo Manchito Margelia tukatonyora roboti ura sinchira ya bene kura studio tu ya kabere. Omokonyi bomuraibuense Professor Kithure Kindiki nigasegetira batendri bechi sector ao ime Africa koenekia ngobwata na bare nabasaya sobonge kerogyo kurikemeremo irigo konya ko bari bagario korenta monjoria na guikirania maganio ao hase karniga emeronge bere narimo. The consequence of youth unrest and disenfranchisement has been loss of property, higher operating costs and dwindling profits. And therefore the youth unemployment challenge presents the greatest opportunity for the social justice agenda that we are gathered here today to speak of. This is the Africa we must dream of and actualize in our lifetime. An Africa of the 21st century, which will be powered by young people and where technology and public-private partnerships will define our success. It is possible to transform Africa in our lifetime. Asensemo yae mwaziri oleba Dr. Alfred Mutua nigaereire une serikali nigo yarura mabaga manga sabasai na bakenya nigo bairuete kurwa bokoreri bwabo asoko enekia ense ya Kenya amonoro kongoro Africa ngokinarore iganga atebire kurwa sense ya Kenya nigikoragwa mono muraibuense. When the Almighty God decided he wanted to build an ark to save the people, he looked for a laborer called Noah. And Noah was able to work together and get the ark moving with his family. The government of Kenya has worked very hard to ensure that there is collaboration between the government, the employers, and the workers for generations to come. The government of Kenya is the largest employer, and our president is employer number one. Our president, William Ruto, is also the number one laborer working for the people of Kenya. Kindiki nigaereire buna okobwatira negatie serikali ne sector cha bantu nyene nigo kurarente emiroberio emia eraruri bagasa bange kwenekia chitalanta chabo aseganga yogokinia orogongo rwa Africa. It should be inspiring to see business enterprises recognizing and profiling those amongst them or even those amongst us in the public sector who espouse the long-lost values of integrity, honesty, hard work, transparency, and care for others.
nigaringe kuya kwana ega kirare kwene kyo kuigoro kumuiga wa Africa Employer Summit imemo chio Nairobi asebo igo asabo kubwatranigwa kwa basubati na bali bamanyete no barema asesa bali ega. It is possible through trade, through enterprise, through business to get a better Africa, a more inclusive Africa, integrating the voices of women, the voices of young people, the voices of persons with disabilities, and it is possible for the youth to drive the transformation of Africa and expedite the integration of the continent that we have always desired. Clinton Ondigi, Ensoko TV. Mwanchu muligirali aikagendrete bono nigo tuli ase county ya Nairobi aso mugavana bwe county ye John Sakaja abo machirie abasali bakali gosali chitaya nando boibi bwabeire ase muchioyo nitoko nginyoria oko nginyoria gwate abagori yesimu bono korubuyo boibi bikale gokoreka naso muchioyo asana mona goteba ngo bosali obu nigo bwagendere gosalia magendera akorekanire anene mona ase chibara na asate bire ngabona samatukali bwangu gochiga serikali ngochire kubuguli getambukiro yokoranga abasali abo banyare ko bakoraki bakubikubiara na asate betia bananchi tibabasa ko baita ngento barakorekera bakonyore okoro busalika binobu nuko bwata daga ko bana guikia sigita senkiranga tigango tuigoro botiuru buna omo gabano yakwanete ditukuli goro anene goro yobogo salika kwa molembe gusukubura kwa molembe asensemo ya Nairobi anene sechibara asibono lende tukali gotebanga abamura bakali gocha bacha kochera tibali bamurabo kana baranyono chinyero kanchiro chikali gocha chiabuguli ibiti byabantu chiagenda nabiro ate tengo no kurobekana tata itiko korori round ye binte bingata byasalikira. Over the past few days, our electrical team together with security team has been observing the different streets where there have been cases of darkness. These are streets that have street lights. These are streets that have installations. But a few individuals have been sabotaging, and that is one of the points we will show you, including tapping onto the power grid by Kenya Power and the county. We want to tell Nairobians and the people of, those who come to the CBD, that there is a number through which we can report such incidences. Because it is very deliberate to create darkness where the county has provided lighting through your money, so that in the cover of that darkness, people are attacked. And there are various sections that we've seen that happening. In fact, in some instances, we've had public officers attacked when they come to address that issue. Vandalism of public infrastructure is criminal. Vandalism of public infrastructure deserves the highest sentence, because that is infrastructure that has been placed there by your money as Kenyans. Hiyo ni pesa yenu. Ukiona mtu anang'oa taa, ukiona mtu anakata ile cable ya stima, watu wametoa road signs, watu wakitoa street lights, ni pesa yenu. And so we must all be vigilant. So in as much as we are, we have agreed that the National Police Service will increase the physical presence of police officers, as well as ourselves, also us as the public, just like we did during the Mulika Mwizi campaign, must be vigilant. There's a toll-free number, 988. You send a message and start with Nairobi and just say, niko hapa Tomboya, nimeona mtu aking'oa. Niko hapa Kenyatta Avenue, nimeona hii. So that we can also assist our, security agencies. Twakumanyiria aria agendete gokorekana na ande abasaki baitu na twagatebi babugate chibuse kichiabo Diana basokire mbagendete kuna kurigia na ande twateba Frida gochoteba ngabaendete kunyaba na korora aria agendete gokorekana na mono nyare ko bagukwimanyira lakini turarigiri Jessica Murao teba watching Fred Ogembo agoteba good morning from Nakuru Massive well represented live umusori bwegesusumbu ya mono Lambert Polkap agoteba watching Bartolomeo Mumanyi good morning oyo Mumanyi na Ziporoje tiga ibukia bachoka liali musoma muchokoro nyanchoka kakatamu musori bwegesusu nakra Mumanyi mwalimu Boniface Mumanyi Pastor Lamek Faith Kwamboka Mumanyi Maclean Mumanyi
ona bubale sensemo ya Nairobi Diana kurwa sensemo ya mbare byabo farora tena otebi nga lero musurubi gesusu na ero ntronde inga tinda korora ya ringi saa 10 chia mambi na muteingo maitensa bono chiugo kia ya mono musurubi gesusu sauti ya bango kuna Nakuru City Salams Club niko ndani na wegeri kosoro korwa kiumbiri taro niko ndani negatia bali bagende tutwatia somtandao na bigo Bartolomeo Manyi oyo mumanyi na ziporo ye toko babwate toko babwatia teletere TV ya gusi ama nene ya gusi ya rumwancho muligereri na iga no burusu bugusibo berete gendera gutuma message yago gocha aiga anana mono asogotobwatia sensemi ya Facebook, YouTube na anana mono asenchira abene kwa nyara kobago konyoranga tuanyore koba to kobeka sumuruberio na anda sensemo ya YouTube nabo konyara koba na haro gutubwatikira gwatubwatiri gwatige comment yago ro gwatebanga yotuligereti kuru nindo chega iga Dennis Ombati nyachiro kuru Tasia twabokire buya na kwaniri abantu bonsi banya ule Catholic Church gakwani abantu bonsi banya ule Catholic Church. Good morning Diana na Innocent Gerard Dennis aka Omosolibwege susu kuru na kuru City Salams Club gachuba seito watching live oyo no montomia gagutubwatia Facebook ogenda ali sensemo ya YouTube na batagete kubeka lige na lia yega egerekera tukwaga kire gintu kiarorekananga yakorete ngigendete gokorekana buya igo Kirandi Dennis mbuya mona asokobwatia Ensoko TV na nene mono asokobeka umurubiri ito Ensoko bwakire bosio no mitawotebanga mumanyi ko yentira kora gusome ujumbe yago tebabo igo tolentere TV gusinga gete TV ito yakire ase county ya Kisii nabego yakire gusi anye Nyamira actually Nyamira boni gantororo na ndu nalitwa batebikira twacha kumurubiri nigo tatebia so tuligereti korwa na namona asenchira ya bene ororenga igire kirino kwensemo ya Kisii naro no toru mwancho muligeria namo no bogonyara kuba gutubwatia senchira bwikirana indiro chega iga Honorable Victor Omondo Miyenda agota good morning from Kilimani tuko pamoja hadi tamati na my mama Agnes Miyenda my dad Richard Miyenda Anthony Ragoli Rispa Gwaro umuigo bwa bagetutu Thomas Ondari Joshua Mbuya Tirimba Veni Sanganyi Honorable Boniface Mokamba Painkiller Lydia Nyaboke Mokoti Onyangesi Mbusuru Ingiya Sheila Kimunto Masai mwenyewe Sura Mbaya Rosafi Rasugu oyu akurukunga Honorable Victor Omondo Miyenda pia mono Miyenda asogotubwatie semambia bona egeneta sedi Ensoko TV omurubiri n'Ensoko bwakire ntoroche video chino tugandate kona kuligeli kurwa sensemeli ya kabiri studio chiko bata yaru mwancho muligeli ntonyara kuba tuchibeka sembeo nelio onyara kuba gokoigwa enchira ya bene elio nyara kuba gotebanga nkikirwa tebiri tigango turarange ya Dennis Kirandi asanya ariko bagutume video ya tuigunkia gotebe mambia bono mwancho muligeli n'Ensoko TV na ndibona togoteba igo kubwate simi yago wayonchora kwa ibeka landscape watanga slanting ya slanting ira chikonjo kai landscape ya oncho kaiga kwateba yatulia twagotebe tubasa gutuka kuri gitanda utukura sarunge biya igote nine nonya naye kere biche iyo kubekwe sembeo kwarorekana biya kwa rujumbe yago na nene mono gwakoni abantu na ndebe chi second 30 einere nchire ya moto gotebanga nabo gutulikira na nabo gututumira ji video asogo itomango chi ase number 0788666663 wanchu muligereri isano na emechi nigo chire isano na omwali yakore risato igo chaka 0788666663 tiango tororego seji video chinchire tayaru mwanchu muligereri egare chibe kwa sembeo elio tomnyare ko batoko igunga nkigwa kwa ne mampia bona Ensoko bwakire asamarieta una botambe enkoroko Kirandi Dennis aka Omosolibwege susu koruna City Salams Club oikagacho Italia watching live Ensoko TV oboroso womogusi Uya mono Dennis Kirandi elieteli tigatorali Dennis Kirandi uya mono kabisa video yao ya chira senchire yobikiro nande tigango torore eyero nero yunero tumire yaye litwebeke sembe omwanchu muri buna twagotebye kero gutume video ye gukobeke kamera yawe yaba landscape wanyara gotebanga yoberete nande mono kwarwa ujumbe yawe yelituko uyu akore kwa Alex
agotebanga Alex Ogeto engitikorwa Tesha Nairobi na wapata mtandaoni loud and clear tukaturaigwa nere video yaenga ngaki agoteba Alex ensoko bugakire oyo nera Alex Ogeto engitikorwa Tasia na onde meyo murubiri komo mpaka omario Diana na Innocent ngo bakera mbuya mona singe mugendrete kuiruki umurubiri asenjererengia egepindi ekebwatetense kurutasia tikamanye nga abana barabugo nga kiba bagendrete ase bari babwatira umurubiri oyo buya yo minto dalmasyo kenyaruna ari meyo murubiri ontebiri boniga Justin Musani on Justin Umanga kurwari pipeline umongino minto kurwari maji mazuri kurkunganera Jen my wife Karo Gesaka na bana bonzi ngo batebinga karibu imeyo murubiri nande iwe nkane Nsoko TV bwakire Biamono sana oyo minto Alex ase aka video kagakia na bago ujumbe ngia soko batura ayamate yago na bago abasani bago Alex oma to yinyako agurugwili talinde Raliza Real nero liyo kurugunga Raliza Real biamono ase video ndonge kwanyara ko bagogoturabwo na mono mbiyamona soko tobwati asenchire wekera no mbiyamona soko turabasani omete na kongo nyoro musani uko inyore umusani uko inyore mambiyabono na ande na renga video ya yombu ya lenge ndocho yo minto batrumia gotebanga ne rubabu kiri aba ochoke machoka liari musioma omuchukuru nyanchoka kia katamu musabwe gesusona kirikerwe mumanyi mwaru Boniface mumanyi Pastor Lamek mumanyi Faith kwamboka mumanyi Maslin mumanyi wako Nairobi na boygo Rambat Polycarp following live na boygo Freddy Kogembo good morning from Nakuru Massive well represented Nico live nigati ya bariba sangita somurubirito na boygo Sadelko yage otebanga Emoli yo musamaro representing in Korwa Washington Seattle Nico ndani and your voices are vibrant and participate hey kibusongeke Kebeka ya pulsating with live guys. Okay. Thank you so much. Say a message yengia na ande gotuligera likorwa achinseme ya Washington Seattle. Sitokate bambi ya mono nande ekebusi tigatuge kindi tokeire isiku ye chimbago chiense ya Kenya na nane monekero mugusi yako igwago kwanirwe kebusini gakaba bya mono na bali mwenda tutuma chi message ino mwancho muligali nigotogate bambi ya mono kandira gotubwatia so mtandao Facebook na mutubwatia so mtandao o YouTube na nane mona abu se WhatsApp na twagate bigwato maga video gasinini elitwanyara ko batokoranga tuachire amo asenchire wikiro tigatoga ndo mutimo komo keigo Diana tukoira na tonyale ko batoko so aseji gazeti astogonyara ko batokuligereri na araliali aseji gazeti asenchira yobwikirana Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate umwancho murgeri egwe Nsoko TV ntabe to koletera amangana magia bunane to wateka kurwa gaiga miyoba katakati ubumuchi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi Kwarosire ansa maigelio yomonwa atabwati ebikoro noganetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo e county ya Nyamira asamange
twakire simi ase namba ya 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Nuganetie byuma bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo koreri bya asemermo yao kampani ya Davis and Shatliff nero munyangongo asiga kimyaka 52 na kianda asobonia bwebyuma ao byobuye bwekerengo kya iguru aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chia mache ekyogusyalira bimeri amache chigenerator chisolar panel amone chimashine chyogukenura amache boigo ngokunya bali bisima ngwagacha bali swimming pool na kugisibya ngoni bara malyogo yogukenura amache asumu cyobusongo Davis and Shatliff nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirinitiye negedesenya kanege Kigali asamange bakire simi ase namba 0708-623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324. Mwanchi murigereria ntobe tugwikirana anse chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori y'ebimeri buna chinyanya amatoke amarabuani nebinde ebinge igotoskata nyegera gende gotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obumogusi Eliane Kerubo Frida. Eye Ensoko TV oboroso bumugusi. ya kegemo mwancho murigererio murubiri Ensoko bwakire na gaiga Ensoko TV na senchire abene buna twagotebye bono ngoso atorase chigazeti ni gongo chakane gazeti kuruku The Standard segotebanga lavish Addis flight aswatebanga muraibwense nigo airuruka kogenda somochi bwa Addis Ababa uyo gotoka imeyense ya Ethiopia segotebekana ega achietene ndege EU yarenge yechibese chimbo wese bateba had President Ruto chosen to fly to Addis Ababa using Kenya Airways. His round trip ticket could have cost taxpayers 179,730 even with the delegation of up to 10 aides. The total bill would have remained under 1.8 million. Instead, the president opted once again for a luxurious private jet, the kind typically used for tech billionaires, racking up over 12 million in charter cost of 4-hour round trip. This comes as the country borrows 3.3 billion daily and the control of budget raises red flags over raising state house travel expenses at a time when millions of Kenyans are struggling to put food on the table. Such extravagance smacks of tone deaf wastefulness. Mugano igole se page ya gatano gatatu asibagotebanga muraibwense niga airurugete gochia sense yo ya Ethiopia asabwenete kogenda bagotebanga agenda nendege ya Kenya Airways onanga gatumigete chisiringi 1,050 na kianda
echichirange 180,000 lakini bono igatumigete bagoteba chimilioni 12 kogenda asenseyo na eke gazeti goteba ekera Kenya bagendete gotebunge serikali yabo nigego kabesa jibilioni 3.3 kila lituko na omo controller ubu tukoligerie budget nera goteba nga ensi ya Kenya telia sagia na ndemona sago kuona nga abisi omuraibwense nige gutumika chibesi chinyinge Diana nigwete ngomuraibwense gairugete nendege yekitita nande babateba nge endege yege gutumika n'abantu balia bakubwatega nigu koba technology billionaires bali babwate chibese chinyinge lakini nde babegete biche endege yuo nyigene tenera babegeta iga sebirgo bikoreka nebiya nagaiga bakoro kyo muraibwense buna kwaliga ni wa asense ya Ethiopia asa kwa wa mauga mugano yu ni gora yonyora sebeji ya 5-3 Diana lakini nende chimbilioni njaba chinyinge na tutakwanira ngane chinyinge ntubu atakonyoranga no bwate hotel mwago lakini kwenda kwaragira siku magoro bo mungu ana getukurangi ngira bwe kenyonsi na iwe tukubuli mungu ana gete bakaba nero kumubuli ngaki igo gwate aba no hotel yo chikuragira ulio kama terie nta te gwe hotel ndagira ulio kama te tata teliko be expensive maita na nje ngebuli zwali gaki chindagire jitu wente kubuli packed lunch twaragiranga rero ngabo goli rero ya timbo goletie ya kebatindigeretie alia na yarora kebati mubugoli oye na achianyu tukere makandu sioro igole noro chenga mwancho muligeli bune gotebekana nonye nintwekere ko na gukwane kaiga iyo turangiri go cha sokoro si birengeli bitu bye budget igo noro chomurai bwense bune gotebekana nde igazeti goteba CPG iyo ntangani myaka 3 yo murai William Ruto service esbateba nonye nabo iga arekororekana koba umurwaniriri bwa bali balense asane nemo nari gotebekana niga chikuligereria obone bwa bantu na koranga abantu banyoliri ogiriabo ekera ari kuligyo burai bwense lakini bagotebanga kurwa asobura ibwense nigo bono oboene bwa mwanya bantu bwa salikire na nene mono asbagoteba nga igo achire mamincha mangana yunigale page ya 4 ya 5 naruchino ye nigoro kero nali gwita gari yange ni supermarket ne gwita bantu ba abana bagusibaringe bakogori igoro umwaka 2023 kero bari korobikana bagotebanga omuraibwense ukira boni gatepetenga obusio nyore bwabeire emerongene wikire 50 no moko nende kwikira boni go busibo bukuma usobo obusi bulitoko rugaiga jikoni mwabo kwali obukuma asibali bakogora batari gutumia chibando no ne chibando nchimente tari goli nabo igo busibali gotebanga omuraibwense gatepetenga asti promises cha isiri ariete igatepetenga obusingo chiburogo kya kini wikira boni ga okole myaka 3 sio bumbana okya gatebaga soete na nene mono kurwa o bintu biribira konye go kinyo bulimi na gusiro bulimi anene mono bakenya bagatebanga kera soete abisi nigo obwima bwarenke igoro mwancho muligereri na bukurwe kerengereri kya gotatebinga bwa sogendrete kobera obugima mbogendete go konga gose nigo bogendete koro bagekogera linde inerenjere yemo yokoranga ngaki bintu bikoba nande ntubika ina ora nyore asibamenyete ibintu mbiyavire tumanyana rito kumanyana twarata asendo jina bwege gazeti ya The Daily Nation page ya 5 noma gochakira ne page ntangani egotebanga Ruto invites hundreds of tutors to State House for talks on CBE yamana gotebanga Ruto invites thousands of teachers to State House. Special Needs Teachers Union says it has not received the invite to attend the meeting. Balimu bali babu atobolema usibako bakwena na masomali yo bolema awote barunga tibainyo iri bagende na barobu status gawo barenga na mangana aralia muraibensa bwatekera gukwanira umurobiri uri CPE asbawote banga the KIPSEA delegation will comprise the following: the National Executive Board, National Government Council, 4 representative per sub-county, chairperson, secretary, treasurer, gender representative, and the national secretariat. Deadline for submission ngakite ebintu birigati yo muraibense akenya twabire to kwanera igoro yokubwatuka gwechire social school nandoche egati yebintu biria bigenderete kubwatuka na boiga matemwa ria KIPSEA umite isirogoika nyiringa asomoro biro CBE around yentu bwata matemwa ria KIPSEA ntubwate boiga matemwa ria amanene a KCSE kurene ntubwati KC
KKCPE teyo chisemi nchi ya chenchi Diana igorende na bateneri bye chisemi bagendete kutwara chingwana no muraibwense anane mono barorenga ki curriculum yenyi ekonyara kabego ikirani na abwese yatebekani ngo nigo baganeti kogenda asobo menyo bwo muraibwense na abwese gwatebire nga abalimu balia babwato bolema na gose bakwegeria no ni chisemi chia abali babwato bolema nigo batebire barabumba inyoiri nasi bana bagoteba nga visiting the president doesn't have an agenda. He's the one who set it, but we shall present our issues on the floor. Okay. Nero barangiriti. Okay. Kinia magani hapo mbabe bako yukonera. Aya magana yuma nchito mulgidio kwenye rase page ya 5 no page 6. Onyari kwenye nga leaders of unions and associations say they highlight their various challenges in the sector. The sector each semi chinga kishiro muraibense ya Kenya au chikomera na negatia borkia asye chiskuru au chikomera na barabo asye nyumba ya yobrai tunyatu kumanya na aliagende tukwenekiwa asye nsemicho. Diana nande nabuga tiumugano yogo chepeji ya 5-3 oyo orengase headline ya The Standard asbagote banga hustler nigo yasoeta somujibu Addis Ababa ni nchira ya bene ase egotebekana ndege yejibi bilioni ya menu gutainye nera murokirite asenseyo ya Ethiopia batebanga aiga mungwana yo maselieta okurukunga Skymark minimum director CEO we company ya Skymark executive okurunga Varid Gezedin agotebanga ena maene ndege ye nigo yarenge yana netugochia ase serikali ya Kenya na ndeti ndio chikoba robot roisa ine mono go itani abwesi na batebiri igona ene gatinga ndege yo maene nigo yana netugochia ase serikali ya Kenya na niga kwaneta ya gwitira sesimia se gazeti ya The Standard yotebanga muraibwense nigatumigete chibes chinyinge korokera asense ya Ethiopia ase kirenga kilirende tokoboliga ochire Ethiopia utumire 1.4 billion chibese matege ndogero kubolunga kilina kwangiye koirana I hope nga kerachi etoro na igurite biasale bingi bichikoirana chibese chichianya tuko bachikotumeka in short totebe keroko gendasi totebe naga event Google facilitation ejuere fair lunch na maybe ngento kirwa chikokoro nerega koirana igongo chale na mazuri ama yago cha sense go chale na goodies yatuganye goodies page ya kabere ye gazeti ya The Standard batanga trust in electoral agents has been eroded Supreme Court judges say nga obwegenu bwekiombe keligetenete ogwakichukura imeyense ya Kenya nigo ukokorekana gutaigenira n'aba Kenya ase ekigambere kenene kyanyareko bagegotebanga aba Kenya bange nigo bakwamba koranga mbabwati okwegena ase kyombekyo nagaiga nigo babegete ebicha ya just mu na chebi ne monene moske Martha Koome ase kwamba korekana nga ekyombekyo kyamini ekigambere kenene nigo gyatebire nga oroboti oruo rwa ekiombe kia IBC go study robot actually ekiombe kia IBC nkege nire n'aba Kenya bange naboko nyara ko bagwe somero mugano yu century yo bwagale ase gazeti ya The Standard page ya kabira asba bateba nande matega iga ese page yu IBC nere ko tebanga ya rusiri yo bwoba tego teba kuranchiri chikoibwa no nye chingwana chigendete go kwaneka igo kiombe kia IBC nigo gia tebire nkeligo chikwanchira chikura chichigo salekana ande nigo batebire nga nigo babekire merobelio yo chikororanga chi system chiri chiko nyara kwaba chikotumeka wakichikura nigo chira aso obulendi obuya nigo ngakieti gatotebenga boyimboyo bala ngoma chiringa bangibire chikura mboyo kore togoska guchase gazeti ya The Daily Nation umugano yo nayo anchire saguligo kwanira ichai tumetiko sengwa atariti ichai nero abantorete abere ne nkoro nandogote ngorusie iye TV nginero ororo eko ngiyurie kero narenge kagaria igirintara soa canvas insomete maseno manyete amasena ali chaiteyo ali mate ali ne biasara bioka wonchole dio bongao bono karana alengeka inagachire mukondo sana na terichai boniga 714 itonyolire by 6 igirie bwatelimi etobogoretia akagunika rigechai obegitene tandarwa mbondi ganta meitinga nkubeka bali bade tandarwa eri waterichai ko inde babatebanga countdown to bonus 680,000 TVAMAS await KTDA payout asibabotebanga over 680
thousand small scale tea growers, supplying green leaf to 77 factories managed by the Kenya Tea Development Agency. Nyotenga echa enja betege kuirwa gochi ase serikali karusiwa mangana yechi private companies osaka rusiwa se media bado njiroro ichindo manyete Diana lakini nende bali gosaba mujadala no rengo ororo nga echa nganyigwirwe ase serikali na ekiombegia Kenya Tea Development Agency Holdings nero budget nete chai echi bonus bateri chia chagire gutiokera bagotebanga the bonus officially filed to a second payment wenyorenga umwakoria aba toriye chai osaba limibeke menige chai mbali rete sana bakatebanga chibesere bakatugana abandi bagotebanga 20 babu ko bayi pound ase kilo bone bagotebanga the bonus officially filed to a second payment is one of the most anticipated events in the tea calendar across 21 tea growing counties. A schedule released by KTDA indicates that factories will announce their bonus rates between September 22nd. I may take a bonus igochugocha. Ngorara ligwere. Kwa manyanga nkyo chikonyora. Na weba kwa kachinkumana na kora robi goncho ligwa lakini bagote banga by September 22nd and 2060. Mbabe bagote lugwa ereti yabo ye bonus. Agote banga the first announcement will come from Mogosieki, Kobel, Boito, Kapsabet, Bolok, Kapkoros, Tigara, Olengurune, and Mutigo in the west of Rift region on September 22nd. Digonga abali bagotoricha around here kiwiga 22nd and 6 manya okonyanga rates cha ino nchirechi rates nacho ligoli lya kere factory tana kubiekana ndwate nyansiongo nyansiongo ko enda ndwate stiabo sanganyi ndwate yabo kebirigo igonga uchake tariki 22nd to 26 na liwo chikomanyanga ngakie bonus yage go chesa about banga 89 billion total amount the Kenya Tea Development Agency paid small scale farmers for the financial year ended June 30th 2024. This included 1.04 billion in divided to 54 factories. Anara kura media ya The Daily Nation media yechai na bege page ya gatano na kabere mwancho muligiriri kwa igure factory ya bo Diana nigere ya Nyansiongo na ande go twamanyire gakurwa asorogongo rwa Nyamira ikaragate batata tikote biborende ichai yageriro murukiro tebire kene na mono abali mias moberete ntumanyete mere mukora nemekong ebo nasi yageriro kwene kene na nderede igo ninjire ya bole daga tetona gotebaga mumu inyore ba mi to taya tore dimwako yo momo agende sauri to akwanire chai yango inyoringa eke to kwanire bonus okoyoro no na baga kagari sekenyoro nero baganyete sana metabana bange gusiye basomerete chai abange nyor tekera to agatori no ni chai tata kontebinga Diana gaki basi ko kwanire igori ya soko urungiri bono ntakitaka bese maybe ngo gorande school na ebona sige karari gusomusha namtiga tata tigantore amato konyana armosti ya kwiri soko lakini yarabi yanchenjiri abaro bataita amato abiri nenkoro munde yotembe na kayairire na pima hakin tata gachagante inga soko na sara katuganye bonus oyo b Burandi yotebire cyane mangirito Buranda aminto tigara ronda murangiri Buranda Diana ya tatu modali kumurangiri di Buranda tata kunduka Buranda igaiga batebe page ya gatano ase igoro twaruche Ishmael nabwo atege koski ari gukwanira igoro yamangana procurement butukasa kirabwa ari bakora maye igaiga ndocenga ekigambero nigo giatene niri umuroberi bwe wizara ye chibese goseke gancha uyu otakiri go kigo cyakigwa eliyo county kinyara ko bachiko koraki kigera kitagete kogora kendi gyonsi cyetera kurwa aso mutandao ibagurukanga procurement na sana na mwana watenge kigambere kemo ime ya Nairobi kigambere kenene ime yo mucho Nairobi litukulie goro nigo kianyarte ko bage ko moeso chi county ekyo asigia tebetenga ekinekyo nigo kegendete guchikotegererwa na mono kono guchika kanye kwa rurwe no mu waziri bwe chibesa na ndigo sole seke gancho tenete John Mbadi asaga netinga chi county chons chinyale koba chikogenda asenchire ukogora ebinto gwetera aso mtandao oyogorokananga procurement system umanye kadebna EGPS
lakini nde igobono baminyogeta sekegambiro ane mono banyara ko bakoranga kigokorekana siginye yachire bona sekegambiro igotete kumanyanga ninki kigendeta baliki baitumbali skali Diana tanyara ko batukumanyanga inki gekogera umurubirio yore dribo tutukano serikali gwetira se wizara y'ikibese iyete neteke gancha giense ni abata bono muntu ndi bwese utete kugura gintu kurwa se county government igata kira koreki agenda ali aso mutandao amanye gukora igintu gikuru kugura ibintu kurworo nararoche igati yaba abagavana bagotebanga umurubirio yo nigo kitebwango nande no ryotanchiri ne constitution korende ntonyare to kumanya manchito molgeria ngana ali agenda ternet nyambale nabatara tebyanga gwikira boniga na ali agenda tukwene ki wasense medio ya ipro kiwament singaki torocha abagavana naboigo baikira sekigambero kwene kyabuna umurubirio yitorigo chwetigwa korento tigarete ase gazeti ya The Daily Nation katwa korera mangana aliyechae na ntutigarite page ya gatano na kabiri antu tigarita mangana yechibese era ndi ya mangana yechibese kana rondoche dachi doje bora babu bunu mutasoka Nairobi obanye to tabuga tibese libo manye tesokora yane tigarare buya kera renga gante biriga muchokoro Nairobi yo tabuga tibese nobe moyo embeo Nairobi nebese nonye ngusiboni ga nichibese atanga shamba la mawe ya iga nsi ina batebanga pain pain ero bororo pain as county staff go months without salaries batebanga employees have abandoned their offices as they focus on private businesses to make ends meet bintu bikongete konyoranga urigeta bakori emirimo lakini bono barwe emirimo eju batiga bachikorigie biasara gusoboncholeria boke buninchire moyo kwene kya nkonyola bari bitoki bya bikiagara serikali yabombiria saba oyo mawo babatebanga my savings are gone metu sene bwate savings lero naturanywe chai Diana botene ngubwane na gotebia sibobera toboli inkoiba natebanga my savings are gone I can't borrow from the bank because of pending loans and my friends are also struggling konyoranga kerota giteno any loan konyoranga nko irete loan utagite commentera turuchukwe loan Outebanga, my friends are also struggling. For the past month, I've been relying on my relatives for upkeep. Okay. Uine ya mabubu kari emeremo Tana River. Oiga Outebanga igo chibe Sekurasi County. Kose okuwaka nukorikola se county Outebanga nigo kwa beire delayed sana. Bataranyora chibe se chibu tumeki. Nokonyora mangana jua se page ya gatana nabiro manchito maligedia. Onyari wekwe manyanga ingi kiagarire chibe se chianyare chikonyorwa tumetinga aichi abo chekire gusena ichinyorire nchachire. Ase page ya kianda gazeti ya The Standard Batabanga ekigambero nigo giatenenirie komiti elia choru no muraibwense elie chikoligere lingaki bali banyartaka bagosiria magimabo na nene mono bali banyartaka bakonyora okumia gose bakanyara ka bakonyora chinkoma ekera abakenya bachite barakurubekana gose banyarka bakoye neliguchibese gose banyarka bakoye gukendege bakonye asibona batenge kigambero ekerene nigo igorogia tenenetie emerobelie komiti eyo eki buna yacho letuno muraibwense asibate abanga bono iga gwetera aso umunechibina o Justice Dennis Kizito nigatebire buna achikirenga a panel yeyu chaired by the president igere yetakirera aligere ligwera gosine bwate ubwikira nubwe katiba nengento kialeta magana ntu arafaidi othiambo oyore omurai gose omurai omanene bwikiombe kia LSK kakonyora abakenya babo cyane namono gojase bari bakamutenga ko ryama mocho kubwata gosoa ase committee ya rosiguno murai bwense iyo ligere tiko chiko abakenya igento igurunga compensation bari banyarita ko bago itwa abande bari banyarita bakumia ekera abakenya bari kurobekana chingaki chiamandamana yaba kuri umwaka bw'ikiri 2024 gochemia umwaka bw'ikiri 2025 nande timati go senko genda bali go chimayiga bachikubwatia babana buna bali bawo pepi bendo bayitetwe ngakeye mo elitojara ko batokoranga ninki genda tumwachu muligari na ugwako kone gochia se committee yo ekere kigambero kiarateneniri kegenderete gotegera kimanyenga ninki kilikenderete gokorekana kure no saboitonga kiro monturanga ni diengere yae kigambero tigakenyare gekuira richiko gekubwatiri chiko na kwene kibuna kiromo Kenya konyorale okubwa kwae ekera mangana mna yo akabana boigo
abona turoche mugabana we county ya Nairobi Johnson Jakaja nagendete kugikiria okorobekano kwagire go guturubanie ibintu bingi na bagosari ibintu bingi preno so witonga serikali nero tukinyura abantu bae kiagire okorobekana nigo kugucha nelichiko mwancho murigeli tiatoga ndo mutimo komoke igo tukoirana togendera gukumanya ali agendeta se gazeti gosechi gazeti tubwate anana mono ekenegeta seni yeito na mbeye mo Ensoko TV murubeli Ensoko bwakire lietalia na Diana amini lietalia nino setio nyango niko kubwaterana na Diana Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Ouru Superstores eye n'edduka mabongya edduka wetani edduka ekona ebintu rwanchaga guchakira ebyobwaga kibuna amabati y'ekigeji obutambe n'ekirangi ao ayukwerorera nowechorera se showroom yaitu chichuma emisumari chirangi chitangi chiamache nokwana togokora ngurukwemarire ebitunge ty'obureme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Ouru Superstores aso mu Cyobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimye namba 0111161500 kusetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X Facebook na Instagram Ouru Superstores karibu nyumbani asomwa Kenya Ouru Superstores yonyole bintebe nugaretiko korobwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso gwikebye kirama nkoni tore chichuma n'emisumari amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate nigotoko n'ebintu byobuya bwekerengo cheguru aserigoriora ikerie nigotogotoke nsemu yatente umuchunyamira asamange tuakerisi migwetere namba 0714213424 Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga Noviki Hardware egotukaga igatente nko bari gani mwensi asa maguri arinzi magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi
onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori bagaria bene liokuraria asegetesenieke aseriguri liakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 666662. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Manjito morigelia morobirio ensoko wakire chinga kitugene tukumanyana ali agende tukene kihoko wa senseme yeji gazeti nyoranga no gotonyora asomtano ito Facebook muna ensoko TV na bogo YouTube muna ensoko TV tonya tugusangamo na bogo na bakwena edio gidia gocha sigeta sengi tuken ensoko TV tonyara tukumanya ebirengero byago chinga kitugese azegateti na bogo gotatebyanga na alialia ebirengero byago mbere bibigo cha sigeta sengi tuken ensoko TV na bogo ebirengero byabo gotwakira nali twanyare tugusanga naye asenseme yeji gazeti nyoraboigo na tokomanyigwa na batokonyara togotoka asinsemo jia Nyamira semo chia Kisumu ne county chire surround gose chirange gagu county ya Kericho na gotonyora Vihiga twachiro bune Ensoko TV igonga na gotonyora asi county icho chinga kibogondo che aba mintu bagende tokoteba na babwati moroberio asugita sengi tugen Ensoko TV na bogo moroberio Ensoko bakire awtebanga Harmonize journalist LM really watching Imak Mora. Good morning Ensoko family. Good morning to you Emma. Korwa Nairobi South B Tionen Bon Fencha mobisate banga korwa kirwa umusochono indeme yomorobirio goika omoerio Jeria Kirbo gaki tigebe one time if possible. Mwanchu muligeli Ensoko TV unatwagotebiri bono igasenchira bwikero na bogo Scania TV yago onye koromo menyibwe county ya Nyamira na namono otonyore gwetera asensemo ya Pang na bono iga bali banyari ko bagotorora nigo batete bichibiche chitu chire chinkeno noku na essentially ya beno mwanchu muligeli ole asechiseme chitana ine county ya Nyamira otonyora essentially bwikero na bogo tonyora chinsemo chiri chia Viga Kericho na bogo tonyora na ande buna tokoteba Ensoko TV nigo totaite kona aliense yonsi ya Kenya egero mugusia sabere taigwike gusi chinsemero ngebere na na nene mono elio anyarko baga kwemanyi na kogendereria ali agatakire gokora asobugima bwaye oncho muligeli nigo togendete kuligeli chigazeti asebono ndo chigazeti ya The Standard bagoteba ngachi message ya WhatsApp nigo chia orokiringa omurandia obubu tutukanu Paul Mackenzie niga gendrete gukwana na ababwatani baye asane mono yatebirenga asibuga ngoiga nigo bono abantu batuka na ndamete igorontu kwanete bi kwa binzaru omurandio yo muguru kushalini nere watebekana nero kalikoira abantu bengata na bintu bindego one kale watebekana nga kubwatekana no botuki bwa kole tunekyo mbegia digital forensic evidence nigo kiaro gatinge enamba ya Mackenzie nonye kale meye yesel mate gabekire na bisibire nonye tarasi bure kinende na bekire sel ya sa prison gose agaochererwa nagagendete gukwana na abantu baye bali bakumubwatania asagendete ko bateye bagendete kogenda umungato bwindagira na nigako batebye nga enamba isano 66 yabatebe chinga gine chubo twatanu na nana mona abantu abandi niko bagendete ko siria amagimabo gwetera asuku bwati okuguchika kwaye eke atugukwanira mangana ye kanisa mwenye abantu nabo igokera omo Kenya tiante omo Kenya nabo atubusubiri bwo kogenda kanisa tagete kire ne bwo kogenda kanisa yo ene kyabuna ni bwate chinchira chiri chingia togende kanisa sagulyo kogenda koro togende kanisa ibwata mangana mabe bwatia umutindo wike dini wanchu muligeli Diana agateba bwatia umutindo na maigeli yegedini umugano uyu nabakonyora CPG ya gatatu asibagoteba nga de igagotebya babwatani bayega ense yabono nigere yebirecha numubeki birecha asabatebiri betanke kurwa asemerubelie nde yonsi yeserekali manyanga agasibirere kini igabwate chinguru chinene gukwana nabantu baye which is kali
Diana tuchie munga ko yumo kurunga Paul Mackenzie nguruchia embaraji nchira era gakoera na ndate gukwana nababwatani bae akabatebinga yaye ndo mungato bwendagira abage bwatani abaye mbaroro ikira boni gamibi abande bali basiri ubugima bwabo matenga kiya manere no nere gite kira linge esel achiete kwa iwe ndagira akaranga akamago kwana nga kitawaramba hawe goto kwanira mangana ye kanisa use amangana ye gedini tuike wikase gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu ase watebanga ase gukwanira igoro yo motienya uri mutienyi uri obete gogonchoria irangi ya ase watebanga why Muslims performed special prayer during the bloody moon mutienyi timetio sino sendi kwa yoroche nchina watetinga ni dukanali korwa kanyora abantu gari zimamani bagotebanga Yeso chire. Mutienyi kiro mondra soka isko na batekiro mondaga soka nisi miyaye ebe tekno ebe paka kiro mondra chita karu mutienyi baikora kaira na lende akarora ikikia ngoro aiga sepeji 12 se gazeti ya The Standard gotebanga umurayo yo mubwe kanisa se chinsemo chia Embu nigo aigeti kubosi bweke gambero Eldoret sagotebekana kumusalia umwana mumurabwe myaka 14 igagatebekana umurandio murayo bwe kanisa kurwa chinsemo chia Anglican Church chia Uasin County nigegeti kubosi bweke gambero bosio bwo mona chibi na bitaireli asabegetwe ase alimocho lyoko musalia umwana uyu mumurabwe myaka 14 mugano ina bokunyara kabako yosoma asenchire bwikiranu ase gazeti ya The Standard ebechi 12 iko koirane maiga kega ase gazeti ya The Daily Nation asa mangana ya Muslims no chikonya Roma nchito moligere yabuna ekerenga kyo mutinyo yo ne dini yaba Islamu na babateba when the sun or moon darkens Muslim will encourage to turn to Allah in prayer repentance and remembrance Allah gagetene Roma nyasayo bo unabakumuruka se ege Islamu asbagateba the prayer serves as spiritual reminder of the greatness of Allah, urging Muslims to repent, give the charity and reflect on life's temporary nature. Clarks emphasized that eclipses are not omens of misfortune. It's bad omen. It's not a bad omen, but sign of Allah's power of a creation. Chinguru chenya saigo chase ebitongwa byae. Nara yumo nchimo geria kurasiga seti ya The Daily Nation au kwa nilegoro yomo tinyoyo na begono nyora mangana yo ase page ya gatatu. Ipeji 14 ase gazeti ya The Standard ninganje tekora aligerelia ase chibicha chire chikatuni 14 aigas narolire murayo yomo abuguletie bibire igoro umwaka bw'ekiri 2022 lakini ekere ikiro umwaka bw'ekiri 2025 nigo aligereti maigaiga na nene mona kama oteba niliweka Biblia chini Biblia na begetense igolende timanye tiko somo director nena nyara konyora ebiche yo nyara ko bakoyora biyase screen yao lakini gakoyora na bagontebia nigere SBC 14 ase gazeti eyu ya The Standard ase baorokiringa liria konyatara service Biblia yalinge igoro gali gutara nero agoteba Bwana Yesu asifiwe lakini rende kera igiro mwaka bw'ekiri 2025 Biblia yebekirense na ndagoteba niliweka Biblia chini kabeke bukunse nase gazeti ya The Daily Nation ase page 12 Egotebanga Climate Conference. The summit is expected to end tomorrow with the adoption of the Addis Ababa Declaration. Muraibense ya Kenya wikira nasi nsemo chia Addis Ababa imesaidia ya Ethiopia nonyore bicha ya igaguna boigomogano tinga kibari gukwanira igoro ryo gonchoria kwerire asagotebanga muna our potential is recognized, our voice is heard, and our solutions are being deployed. Head of states are among thousands of delegates attending climate gatherings. Bunatwa ichwa tebya girianga ekeretware kwena na mangana itama ya asenchira yoko ya chuta muribensi ya Kenya na boleti abarai borogongo wa Africa kwene kyabunango chabaramo na bigo kwene kyabuno omorembe na bigo asense media yo boncholia nguchabare guska mwanchito murigiria nonyora mangana yo ACPG ya 12
Page 19 ase gazeti ya The Standard batebanga ikiombe giasha nigo kianyoliji bilioni 4 kurwa ase serikali iligo chikosira obukwana na bw'uburwari gochia asa abakori bemirimo be serikali ayese batanga serikali nigo yaruri chibese cyo gochia se kiomberio ikyo kiasha iligo konya abali bakore emirimo ne serikali banyara ko bakonyora oburwari kurwa ase chinyagitali igaiga che SAP ebichani kwa begete umuwaziri bw'abakoreri bwa abakori emirimo be serikali Geoffrey Ruku bale noyo mwabo oyo obwo chindemero Alice Wahome ase kanisa ya mochinse mochia mbere nigo nyegenete nigo yarenge lituko yumukubyo nalyo bale ngoro nande ase Ruku akwanetenga ige what remains is for us to diligently serve wananchi and support the rollout of SHA so that every Kenyan can access quality health care. Asate birenga bonde gento gitigarete ne libagataite koranga kiromo Kenya konyorare oburwaria bwe kerenge kiya kurwa ase serikali gwitira umurubiri yo SHA. No roboti rwa SHA ndwarekana Diana bwangoiga. Kibesi kigotebekana kisiretire kinende na buturo cya serikali nande ya rurororo ase yanyaliko bagekobeka kibese gibilioni 4 ilichichio konya oburwali bw'abakori emirimo be serikali tuirenga no kugege na gweto gusoko gani gwitunga kaya bikire mirobiri yo boiko abarai baine kibunango cyabali ko kiania the ghost hospital sinyagitari kiria kitari gukora emirimo lakini chiko ya gukibese gonga around yetiga toganinga amayana chiko kolekana sense media yo aba yenje chinyagitari gusiyobo chenu chinga kituma itenga ekera mangana tari kolekana sobo chenu abantu bakumya nabaroira sinyagitari gonga usoboga itonga amangana yaswike ni gwa century abena manchito muri yetu tugatia page ya 13 tukwanira amabuta mabego sama mabuta taikiraneti ngakinira mabuta aya yokuruga ikiranete mensi ya Kenya konyoranga amabuta ya tari maya taikiraneti konyoro boyo mboikiraneti konenti metinga blame ngo ngane iriko yebekira swagate banga Mombasa laid bus 100 million fake cooking oil syndicate. Government officials says fake cooking oil and over 10 trucks of crude and unprocessed oil at Shimanzi, Mombasa on Sunday. Metinga mwanchito muri dia kirengero kya wonkiri kikyo anyumano asoroboti ruwa amabuta ataikiraniti. Mwancho muri iga se gazeti ya The Standard bechi yemeronge 24 nigo tubuga tumugano bo omo liente nyelimo aselieta munga oyo kigo bosibweke gambero no munginoye asogotebekana igabuguretie eroni kurwa ase ebengia yamo ya ABC asibono ebengia yo yachakire kubwate kibese kikirane na asibono iga yachakire korekananga batagete kon no nebintu bye family mungino yugatebire nga she says lenders already started the process of auctioning family shares and was willing to deposit 100 million to the court as guarantee as she fights for her rights. Nga nigo anyale ko gako tebanga nigo bone bengeyu yachakire go cyakimurubiri bokoranga ngo auctionire bintu emaliye family yu lakini asatebire nigerure go chikobeka chishiringi emilioni emia ya ma aseke gambero bunenjere ya mo yokoro kingamba chigwakana eloni eyu lakini nande kagendete kurwanira obwene bwaye eki ino muganororo okoroki buna family yu mugaka munga egendete kurwana no munginoye asaba kurwanira egende kuru kwa mali no nyangusi yali mate abantu kurwanira bali nana korora kora go umuntu barwanira nga mabera ari kwedete kunywa omwana waye gunando jagurwa dogolinga mabera inaya ngendo nara igura aratigante abekene nengoko engokero ngurwanira wale se familia senko igunga abagake baganira kuri omugongo kwanyoranga gachaka okugura koegwa matengo ko yali kulie gudaya no matri kale miaka ino mwali kulingo ko bono basubati baba unara ara igatimuro cyukulie ngoke yu lakini boro leo singa irindo eno kuguru guserini ya gayo korugo yarosi yabwe betayare lendo erete mesa intutugage nande bimumbi manyikane tembire biebi engoko yakabere yabagaka ayolie nyama lakini nende bona aige town ya Nairobi busunga ndonzi rero nigo okonyora ngabangina nababugate chingoko nabo bakolie nande nikibeza buna chia bucha bamura mura bona mambira bokonyora bayindi igo bakungurero tubakari kugura ichi yabo
kai ebe saka ya buchange se bagoteba nga no manyete musabe aya tigara ba David Diana by the way no manyete nga mamu minto agenda asigete anyore ngumweti nga tonde kuria ndagera ago kubulika twali kuria matoka tuchikurugera lakini era matukaya ugo muri wegi utori goto turiti turi goto turiti pi igana kwato tika igobona iga tugo kwanere treatment yeyo Jondo chibona mangana na chukaba maya kuchika kana boturakora twende treatment na igwanga chibese nchikari kikancha chika chiroro chikorugwanga savings kuri no manje to morigeria tutigata se gazeti ya The Daily Nation page ya gatano gotebanga National Police Service State Department for Correctional Services and the Internal Security Department ntanya to kwanira mangana yari tukuri igoro kurinde bagotebanga according to the law government expenditure on salaries and wages should not go beyond 35% of the total revenue collected. However, both the national and county governments have consistently spent more. In the financial year ended June 30th, the national government spent 48.63% of the total revenue on paying its employees according to salaries and the Remuneration Commission. Wages are eating into revenues that ought to be put to development projects which has huge economic implications for the country. Gonga ekerto kwanira mangana yechibese na instance media ya National Police Service ote wanga wages are eating into revenues that ought to put to development projects which has huge economic implications for the country. Mwanchito maligeria kutaka kumanya bene oroboti uruna makonyora se page ya gatano se gazeti ya The Daily Nation. And tutigate azegazeti yote banga 1 million workers gobbling up half of the revenue data shows a page ya kane innocent eba hote banga 1 million workers gobbling gobbling bari wakana nande babugate chibesi nge bari wakana bango bari gukora kende batageti wakana gobbling elietaline naye nabatebinga abumbali nacha irango yabere ngao elimote ngakana ushuru nuko jitegemea barombali wakana manjito magera nonyora mangana USA page ya kane asote total government workers closed 1 million mark for the first time last year and the number keeps on growing. The public sector wage bill 2020 weka 2025 no konyora manganajo erionyara kwemanyanga a percentage yeneria gazeti ya The Star igebwate headline yoteba wash how Juba that cash is laundered in Kenya chibese chikalikurwa asenseyu ya Juba nseme ya Juba chikichale twese ya Kenya na anana mono batebanga kichigo ikiuga iga roboti uruni gorore ase ebe chintangani ye gazeti ya The Star ase umugano yu okoyonyora ase enchire ya buikeranu epeji ya gatano na kabere soko nyara koba ebechi ya kane sibago kwanera nga kichibese ekyo chianyara koba chigo koruki chikore twororo na nana mono chianyara koba chigo sibigwa igonga ense ya Kenya asebicha ya acha korekana koba ense ngao iga sepeji ya gatatu mugano nororo Diana ogera na chese gazeti ya The Star babatebanga umuibibwe ngoko usibetu emyaka 5 nebere bono nigaira nine bosi weke gambero ochigo sabeki ne kia Kenya ariko bagekurigerera gubuya ngoko ngo charosibwa kai simbona ndo chenga basi biraba iba kogorogari basi birabange sana garatwari ukwane ngo game Silas Bikemoi niganchiranete nga naibete engoko yangina gose chingoko chiangina echiese chingaki echegarabe ile tuwose weke gamero chisaine chingiri bwe yamo na amaega ya akera igetigwa kana chirwe kinagyo koirwa na gosibwa emyaka 5 ebere lakini ande onchoire birengere biyaye na umwaka bw'ekiri 2024 nigairanete bosi weke gambero na gotebanga ekera nyarite ko bakuna chirwe kinekyo tanyarite ko gakoigwa iki ari kukwanu eseke gambero atebe kerurigia kwa netwe kenge mono wetanie chirata kere koigwa kene nabo bakumwabera next time tako ibengoko aiga no mwanjito murigiri origere tigari nkora sikusi bagusambwa actually sikusi abangi basambire sauri obibe chingoko konyoranga ekinyoro gali umuntu rali bamaitinga engoko yanika yasira nyare bugibwate ande twatebanga tako bo muntu ryo gokagirwa ngana kwaiba echokani kabo muntu murunge aiga ase echi cartoon ninchi yanjete sana Diana indo che babete cartoon ya mawega bateba
billboard itene gateba Singapore matikiro murayote na Kenya gateba nga Kenya bwene takoba bunense ya Singapore alafu nturuche umurayo yo muge kumbeta triganda ararigiriri bijati ndeti mutebeli etaga omubwikanitio murayigete bono gari ne ranking kwa kare rendense ya Kenya anyekorera maunchuririe rorekane bunense ya Singapore. Singapore gatebekana nense ya chagete kuru ebirengo byabwikaine ense ya Kenya na nigo yagendere kimagendero kiro muntu agateba ngwanye tari gintu gitikia murayo nde bwensi yore Kenya garago kwa ne gintu gitikia magendera tate koro kinga kia magendera yo chikokora manene kuko gateba irrelevance agateba nga umanye tense ya Kenya ebwene takabuna Singapore yeko era neke koli mate buna bona abana bali kwa kinete na barabu kiro muntu rabaga bulinga Diana nga yechi Diana lera ale nsoko na injente takabuna Diana muntu cha evaluate lakini nende limambi tu agotebiga mwancho muligereri to basa kwerenga n'ubugima bw'umuntu na andega igose kurigereria ase ekatuni yure egazeti The Star na bokorora nginse ya Kenya gigendete kwerenga na ninse ya Singapore imechando ito bataramanya niririye na ande nabondo chenga erangi negendete gwakwa Diana tigango tosoa ase abali banyariko bagotutumira chi message tororengi bagoteba anane mono elinde tumanye komanyanga nikigendete mwanchu muligerie Nensoko TV murubili Nensoko bwakiririe Italian Innocent Nyango tigatrasoa aso mtandao tororengi kelio ogendete gukwana gocha ase tulegaiga ayo minto kinara ante byanga ho wikagari nkwaniri Innocent nabago kibatira begabanchu bitabaligereria toldigario bakwani batebinga na bakwaniri asomoro be Ensoko bwakire igonga kinara kurasi semo chiria cyanyamira town twagokwaniri ndaro rigati abari batumire ujumbe cyabo nali bagoteba asumtanda to Facebook tumetose mbari wikira boni gabarire korende ndaba turane rio geri Harmonize journalist out there watching Danica Obane Unchiri out there enjoying the program so much Babu Mtekova King tuko tuned in from Dubai morning without watching they know you have not yet started and they know and they know you have not started your day yet. We are mono Babu Mtekova. Yeah, I have not started my day. Onye tura tuligereria arone kene na ndeke ene twarosirie nkwane nene gusi. Ekaro no rumurubelio mobo mwanchu muligeri na mono aigani goto komanyikire gente senchira yo wikirano. Samuel Makuria gateba watching live from Kayole. Sura mbaya ro safi kuru Nairobi mukuru kwa Rubeni na ondeme yumurubeli amona my wife Linet Nyanchira pamoja no mwana Belden Nyambariga mwanchu muligeri murubeli Nensoko bwakire na namono buna twagotebi nabokonyara ko bagu tutumira ujumbe yago ochaga igase studio na namone namba ito buna twagotebi 0788666663 abuno bonyara ko bagu tutumira ujumbe yago asensemo ya WhatsApp SMS na ande buna twagotebi tinabokogenda ase esimi yago oyebeke nchira ya landscape onyara ko bagu kuligiri na namono urujumbe yago video yechi second ya 30 mwanchu muligiri munatawenda tagotebia genda kuligiri emerobeli ito na namono tunyara ko batokora enjira tukogenda busio bunege saku jeria kirubo agote pamoja hadi mwisho kurwa ngumbu mana Bahrain Kingdom ya mono jeria kirubo utambe ni gotobwati mukogoti o Pacifica kurugithurai 45 bwakire buya emambingi ya Lydia Nyaboke na roira niliga igoma gotebanga pamoja Toldi agoteboka Nsoko Barnabas Gekonge kubaso kurwa doa Katari pamoja Colton Otto good morning kuru Nairobi following you na Esther Mumanyi kurwa chinse moji ya Kayole Nairobi atebanga tuko pamoja Clinton Ondigi oito akole mirimo nerega gatebanga nonde umuchio Nairobi Nsoko bwakiriwe yambuya mono mwanchu muligeri Fred Moga kurwa chinse mochirichia Nyake Mumisa secondary mystical Fred Moga muturi kumakomo mbaka omwelio ndoche boy godeno mogaka goteba kurwa boguma ke umbutyondi eno kumakuru watching live nere eno kumakuru kurwa Musaraba Town say hi to John Kebatiga wa studio ya kabere kwa kwaniwe Wycliffe Nyagara goteba good morning from USA Minnesota na boy godadi Daliza deal nere nkagitingu tanyara kusoma ujumbe ya Joshua Mbiatirimba good morning from Nairobi Open Center niko ndani and my wife Dorka Kirbona my beloved son Carlton Tirimba mwanchito mugiria tikatogende asomo tumokoma kyatunyatokwirana tunyatogusanga naye nabego chinga kitito kuchikwaligania abagini bita studio tunyatokomanya nabego gusanga mangi nyoranga nabego kugenda gutuma ujumbe yago gusorwa karwago nabego nabo okonyara kugusangana into birengero bito byao aso esime studio nabego asomtanda ito Facebook nabego YouTube.
Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Inyagatani rubutamero chinga kichoboroere kolende talikire nyagatari erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kishiguro utatiga Akasims Hospital nigo tubwata nyagatari bomanyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokole bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangena kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au buna sha AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Abakoronigo babinereteiga bintumbia ngora nsagasaka bikwanga maiga yokuganyerera omwelio ya Nsoko TV nigo twasoira sembeo nendumo ntole no mogoko talinekerengo okomanya yo momanyi be county ya Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Boigo Murang'a na boko tonyora sembeo wetera signet free to air na Bwangoigo momanyi be county ya Kisii, Nyamira, Kisumu, Mombasa, amono mujibu Eldoret naye Torosa Nchiraturi eyiganyete kelikuoma gendera gutubwatia semetandao yekerero na X, Facebook, Instagram, YouTube na Boigo TikTok. Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatie chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chigwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekani ya geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenamba 0757331085 kusetulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae yondo mwalimu Mokonyi deputy principal at the college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Murigirani bwa Nsoko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 cha magoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andaji tasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omoto yakabwatwa Bakaliya omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa
nguriole bintu byekerero bune simi, e laptop, e subwoofer, e TV, e fridge, na bwege bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asininchao. Nkoni tule bintu wichakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobesi aseriguri uraikeri. Nigo tukutukane muchunyamira no bokorere bwito no bwokobokera. Twakirisi mese namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibyo mucyonyamira mwesi mwariganyirwa onye kubwateri bolyo obosemya gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umuguse nuga nitiskuru asomwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yawo emerolito nige kugenda namaganyo a CBE nguruturo sombi uburaro nabwigo n'ekilaboratori n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati Inje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mwana wasaba no muko na turetera ande ko basaba mo vyandira turetera abana kiagere school ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya school ga na berengia asaba na baito bagoso asamange twakeresimya se namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy, strive to succeed. Ebago tebango yogose komo elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyashae abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare ko ba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bw'eleson seseni mwanchu murigeria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago Ensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere ko chiakwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bumwe Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi ano mwibuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo eskuru y'Oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko umwana w'Oborosa obutingu bw'ekisemi asekerengo ge fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri bari byewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde nguruturo bosombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'oburaro asaba menye time
endagera ya boroki waito nigere eyebirango biguru tubate birasi kuru playgroup up to grade 8 mwako changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetaria tabaka mission twakere simi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Triza International Academy atari asichiseme choka chikurwewa kulende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twawere tukwebwere byewa asoko kolibya tari asichiseme choka kulende nasi chigosori aya nkubwatekana nobumanyi bwa borokyo baitu nguruturo bosombi asaborokiwa shimba chitu choburaro chi laboratory amo nebirasi bito nebyekerero nigo tukutuka ime ya Nyamira County twakirishimyeso namba 0746555986 Triza International Academy, we light the future. Baligani abantu banyamira no bari kubikiza amajinde kyara ntuwate Ministry of Transport baleta abana erinde tokuba amasomo yara abakonyenge kegocha anda bayibuli baito baro already bale ase school way abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya abana which mutugaiga are useful members of the society. Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mabia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Magega ya televisioni ya Soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662.
Buya kegemo mwancho muligeri bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemera inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligeri incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko omwancho muligere bwa Nsoko TV igeta sengi Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Chini Gongoro Perpetual Machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Enibo nero ekogendia obonda bwense nakige kogera inche buna Frida Kerubo naimukire egetambukiro na kungaria ase chichiro kwaene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina naki amagori ebinto ale naboigo meroberikiria serikali yabekire kwaene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO naboigo chinsa isato cha magoba asitorabe to gwesemia amange Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi Buya kegimo mwancho muligeri bwa Nsoko TV ando cia soberete murubeli ne Nsoko bwakire na emambia bono ni gobono tubwato mugeni ane mono tuchi gukwanera igoro ya siasa na abasaye gweso ya siasa na biri bagokora buna abasaye abake mo urayimbuga tega igase studio ni gakuru ku Patrick Osebe Matoke ni gakuru kwilieta lindo mu ambassador na ni gale umusawa yomo ule ase tigantebe ese kiamagia Jubilee nigondoche gare umomenta yani no montorio orakosega gosemia kobeke burunge no morokiwa na ndamono asinga kiemo na bwatuburai ase University ya Chuka mo anchumuligeri tigatumwaliga ni omugeni itoga igase studio century abene Mr Patrick karibu sana Nsoko TV tusiole naye tuchake ngwana nene mono tukwanera abasaya bwa soli chinguru n'abasaya batebekana babwate chinguru chinyingi mwanchumuligeri olenga insachinde nataki kumanya Patrick ningo Samarita nenguru kwa Patrick Osebe Matoke inkaire Bukira Ward Kinurugia Kiuman Nyamira County that is not Milan constituency Patrick Matoke oyo mu isomero to bwarimu mathematics and business lakini ndio somi inda samangana ye biashara ya na para rubega samana apparel and fashion the best in Nairobi. Okay. I'm very passionate na mangana ya basa we talk more about it. Okay, mbiya mono mwancho muligerelie asenchire abene no mo Ske Patrick tigabona ntumekelie ta liko tumeko mo Ske Patrick Osebe asatebire nigare ne eke erangene ne gochia samangana yabasaye na namona abasaye ntwarora sama tukabwango
nigo bono batete koira ribaga rioborai na nene mono bagoteba nga chinga kichiabo na chechi na umusaunde bwensi urandonsi ali osore mugusi no tagete omonto gogosega ogokomoyo gotebinga iga ebinde na bigokorekana iga na lero profile yabasa bange gokonyora nga bachakire gwesoya asenchire yokurigie enibo yabo yokweroseria sama tukabwa ngo ayabono iga kera rende bugima bwochiko no coach bosi kwanyora ngo omonto nyare kobaki onyare kuibeka asenchire bwenerete Patrick Nyamira nga kiegenderete Nyamira mbiesa abanyamira banchira basaye bana batebanga na bagaka batagete barabagambira for now generation might have changed. We are in a different generation ya onchokire ya so bora ibo kuchwa perceived una abasaye osabantu bale ejenge bakire school ya nabo bara ofo bora ibo rubya wetani bora ibo ndi bonsi bwa biro before the elderly people have been there. As much as they say when you apply for a job useka rokanda koligi mirimo as mutual experience yake twachiro getema ugepima na kiya kole mirimo ya kiran ya ngeri korokana boronge na kolengana na bali abasaye twarengi twakagetere bantu bali barabana naka gutubwa ba kole mirimo. I can give a very serious example na one county yetu ya Nyamira torocho bora igororo titagoda osino bia lakini mubwate weaknesses bora igororo wasotwara bole weaknesses cyabo okonyora bugwate mechando yayo lakini umuchande yego cyaruera aso abarayi barabarito wasangi murai kwanse myaka ya mwengere namba ibere tabwate anything ago chase wikire akantele sego te var meno posta ko ibora ngende mwanchu muligeli ni gwete omoske Patrick nigachakire ne chingwana na ndali passionate unateba ne kirenge kenna kuligeli ngabasa banyare ko bakonyora libaga sobora lakini nde tigandara gotebya urarigiriria ase gazeti elia ya The Standards ngagere to mu director nengo yenyora araibeka ase mbeo goteba nga lavish Addis flights abasairende mokonyora onyabaraya baba miaka yachire yagotebekana nga bagali gutumika chimbunje chinyinge mokonyora abasaye bali ne chinguru chinyinge mugorobekania nga chindege isato gurumagege kerubura ibintu bwikiranire orumate ende tangane umusaye none bibiri kale gotebekia abana enjoy your youth so youth, what is the age of the youth? But it tells us again we remember. So before I remember, I should enjoy. So obviously sometimes wasobora yobo, I'm not saying that yakana karutu achira ko saba saba bara bara ingo chibale ko live chibale ko menyo magete or different from, but as a youth aro manyinga na magusu abagustole and the lifestyle. But that lifestyle does not deter you from doing the right thing or from living a standard life that does degrade abantu abandi barokanena kerokende evalense. But obogima borobu asaba sai, I can tell you for free, they must be allowed to live their life because naona abo abatire yose na baromba meto mbwa garwa kabasa wa no limite abantu bamenyo esababu natebera igo nelinga abaraya banke bagoteba abasai mbatete kuira libaga buna ino bono mutaite kuira libaga muso asoborai lakini ekero kurigereria egenta abaraya barabisi bako ba accused of abande bagotebu bavuga ati maroro abande bagotebekane bagotumika chini nibe nyinge sana lakini ekera umurayo yo magotebu ise kurigeria abasaba nyina batagete kwebeke sekerenga gyukuriyo burayi igokonyora igobarigiti mono kororekana nubugima bure igoro igo baise ko be exposed mapema buna mono mota mwe guburayi yobo baise kube kwese ndagerere goso nibere niko baraye salimo no kubwa bagaka uroche are you well prepared gochikora abantu nande munyale ko bamuku balance yobugima bwa abantu na inu amaganina abena buna basaye nganje tokona qualify ubungo wanu nganjire ngende go when I am young I can go wherever I want because I have sight and I can see and I can be able to walk. But when I am old, I will stretch my hand. Somebody will hold me and take me where I don't want to go. So between you Musa and Mugaga, Montoki Matasaguchi. No, you can go to Boko, or Wejir, we get about my sacor, about a Morali Chingu, Yoko Genda. You go, it does not accuse Yavasaina, Nakarokenda, Karawai, Rurai, nango chibaliko menyo ngorela fish ngo chibaliko tuara malingo ngo chibaliko kole bintu bitabuenete. Some may do but not all youths.
That is why nje butambe karongo Uganda no challenge ya basai bandi ngo batina none karomo kuri musao minul mukto wa kohekero karabu ati history ya life na kia koreki track record ya energy esa position ni chinte mwa moyo kiagara you cannot dream today or so kururu sana ime ojo tena I want to be a leader you must have a track record where you have led no en group primary kwa beto no kitchen prophet kwa beto no ni toilet cleaner so abantu bakumanya ki umuntu no ne kera so no primary na bwate record ye kera just kandi na bwate record ye kera ni university na bwate record ye wal bono sai na tumutwasi no borai kurwa sa kore kurmaiga tana gutwara maringa ya mang tana gutwara lavish life ye but lifestyle ya yo muntu tukunya kunyonjoro okay okay bijamono watebire bono tigatubike gente kese uburoso na kuligereria sekerenga keri siasa Kenya bono iga ntoligereti chinse ya monchiroro chinse ya monchiroro chigoteba serikali yementu chinga kiegende busio gekageregende gukora magendero na nintu bwate seminde goteba serikali ye tirakora magendero bona ibu no musai ekero ukuligereria scorecard yebintu biribi bwakorekanire nse ya Kenya nga euro chibirengeri bya ukoibeka asi birengero bya nenche asigincho nambe mukuru wa senkoro yana turatiga magana political affiliations turatiga magana ubunyomba busobunka igonda asi serikali ye eruese one time ani kole myake tano yaye esoke ekiagera karatu ange kuligi osichikora cyangwa 2022 engali satani ateneta gate yeso na inago ko nsasima ninkoe bonene bolia ninkoe gentukeria ninkoe bokegete ninkoe gentukete Yesu taji ku fall into the trap lakini nto wa Kenya to fall into the trap na umuntu yo manene yago chokaba se Ruto yago chokaba president goja go toale acha utampikia toa chiwe chinyingi because karote na bottom up he was telling us no mungi no kale mamu minto kale bokeira ward matoka ali akoni kabuseli ali inko jare muimu kibaka cha konya state house that is the level of campaign mu gakoria wegete agati muntu boda na acha murusie street because muntu boda ya to minita someti Nikelina live as subjected as elites paka warana liba mwana na kora ranchara osumu ngina na kora ranchara yanga ndi pikipiki wante virina okungakire kura ngokorusie street utekwa ndi pikipiki ngobeke state house muzengobeke ministry gete that is the agenda yani kwa mwa muntu na whether you work or not ingobe president jiba soko totwaro muko that was the hype of the campaign so what they promised so hype campaign yabo now what they are doing currently is totally different. That is why Ruto is the first president in Kenya a generation yanke pi abana ba high school na first years and second years, in fact the fourth years they don't riot. It is Gen Z's abana ba minto bali bali miaka 15 years and below well but against his leadership since independence. Is the first president because he promised heaven like Satan was promising Jesus, like if you worship me, I will show you this, I will give you this and that. That is exactly what Ruto did. That is why this young generation, that is why even this country, we are ready and prepared to remove him in 2027 because of promising what he is not able to deliver. Yenga oge ande sino ga moto wati nyumba permanent kwana boire nyaruka yo kwana moroke no nyumbe ali kumere mwene pe gore tangana sino ali no sito no nyumbe ali no sito ego jogo ikawono lidio tatu mwere sino kwa mate aiga no sito lakini ano saiga yani lakini ma hukumira ki aba baibuli aba so kurwa no sento jina mubweka ina aba kuru mwina na baliri yake. That is what Ruto did. Aga promise nyaruka nyumba ya bande ono ikirali the reality osangire mwabere ya mato bikorumbiroro murai yes na kuruchira una inubona basaye ese bono ige kwamba korekana ebinte binga basaye bago piki bwango no korora mabali yago korekana ase ese serikali sachindaro rogo sinase chi serikali na chibe chigenga lakini umuntu makubuli abasaba barabu what do they have apart from koimukiri yabo na kubulinga ekengera korekana burungi ngikiri umusabu ate ara ikaransa ate yumuntu nga if you kokongalibaga ikaransa na ndo bashua dinge genteke ningekore. That was so practical. The other day abasaba bangi mokoro abakubwatwa ngi bakubwatro he hacked parliament wasangi musaige begeta baka kwani mushara ku parliament une MP accurate his own constituency asa kwani mushara directly wasangi musai iga agiti system gete has received almost 11 million. What does that tell you? We have smart minds out here that are not utilized. Well, abantu mbali zikuka yabali so smart, but because of underutilization, umuntu uliginjira koraki njira we konya. So the government
tiketa abantu baraba ngaini siko. Now it is rewarding cronies, yani, because I know you innocent, I know someone else. Now attached kwa ngemberemo, not because I'm smart or I'm able to do what is supposed to be done. It is because I know you. So the reason why abasaba bakora makosa mangi, if I'm able to do this thing, but whoever who is, for example, if somebody is able to hack a system, yes, serikali brother, or hack KRA, or hack parliament, also kwa mausangi muntu bekire ICT CS, umubone oneli ete ICT yo kata kwa definition. So is that not a mistake? Are you telling the youth not to see that? I have to see that. Ngaito konyorera asoborai na abarai abasai batali uchikoba n'abantu bako infiltrate, yani bagosoanana na gusangama na gusalie ibintu bya serikali gekogera kurusika ba make attempt basoire ase system barusirie ibintu birita keroro bono bakoegwa kwaruje bakoegwa bono muyuyo noyo ino abasaba mbaji goserurira abantu ndagira babaretere mesa bali none ngombe gotekia baba te kubutorangorie chikuri chibando mugondo kiagara ebwate chinsi yaga chikoroteke chisaina. The only thing you trying, the reason why I gave that negative perspective of what is happening and why the youths are agitating for that, we don't go to make the right people on the right positions or the right people to do the right thing. Well, kiagara abasaba, as much as we are saying they are infiltrating or because one anabali ne mirimo y'abanyene barwa abanyene basikowe mirimo yo nona yo munyene igasi yo kora rero iga to gwata nini to gwata kamera eri ndiko maita naki kamera nero kumurika mambia na ndoro kana seti aseti igo konye beka buya onye tinyi biya roka na biya ma kora. So abasa baito the reason why they do cheek things, I don't mind, is the devil's workshop. Ekaro montar I do, that is when you can think of how can I do a part thing. But take a role or utilized or as much as we cannot utilize all of them, but at least we should see the percentage of the youth, because if we are saying 30% and we find it is 10% or 5% that has been given a job, then we are not doing the right thing. So abasa what the government is supposed to do, not ensure abasa utilized in the right way or giving them opportunities to do the right thing. Egene turakonya abasaya yuko wakwane rigoro ya serikali essentially abene abasaya bange besoiria so bonchoreri ngakire practical the chances cyo konyora no ibiasara na nene mono gukora emirimo bakora gekora nara ase profile yawo I know yo mubwa abantu bali batanga bali aso bonchoreri ritanga ni njoma nyane personal life yane the reason nero ya mwe getanga so bonchoreri. One, it is something that I've been passionate of, business and thinking out of the box and doing different things. Professionally, we're secondary. Lakini it does not, I'm not limited to go to class because I realized that Mondago so many professional yete oje school ga language in perfect because of other teko ani tinda nyorga sina korate na so meret. Reason yende abasa abanga toko so erase asi biasara biete binyane wasuko cha kurwane ranjire ndio strong as you survive no kurumeremo well aya number ese jemerime ya bolrepe ona karo ya kubolere waje wake sa kwa no let me do something that is constructive at least amwe byo rangi ona tia ngombe akairo mwanafunzi skuru taya kaone ngombe akaire ngombe yende skuru kera mwe byo karo kwa kure skuru na ata corona ki omwana oyo na irete skuru. When you go to university, we are told you become universal. You are not limited to something. You go there, kwabo monto, or think loud and clear. So, we are saying we are the leaders of tomorrow. If we go to school to solve methodically, when will we be employers? Well, and when will we be leaders? Because a leader, you must lead as an example. Well, as much as I blame others, am I also the part of the problem? If I'm not part of the problem, then I must be part of the problem solver. And being part of the problem solver, no cha kibia sara biane. Ndete secretary to office, ndeto mo bundia to ke ansoneri, for example, ndeto mo tongora advert yankore advert. You go at the end of the day, I've created employment of 3 or 4 people, which I will be claiming as in the government terakora. So that is why I thought
as much as the government is not doing what it's supposed to do, also I should not be part of the problem that the government has created. I should be part of the problem solvers. Murayo yo mubwense America, I think Reagan atebeti aba America utarabuli America ngiyago koreire na ekore buli ngi gwa koreire se America. That is it. Bono lende abasaye mugendete gwe koreire century ino ya bene. Musaye no urasigete because I find kole buno muntu ubwato ugosegeta gucia so musaye. Yeah. Anana muno okotebanga na injira bombwate ajinja kegento gete lakini gento geko geranta nyare ko kore genteke ni gento getangania bateba ni bitoki. Yeah. Igento kindi gya kabere ni chi policy chi government. Bono nga kyumo sawo yerara nyare ko niga geko rede serikali ni bwate nera mabagara make yoko kuruno na mabaga yechigasi ko chia saba Kenya ese kuligiruna bono iga mabaga nara achiribu komi abanyanyimbo batakire kuliko lakini liberera ndiro ko musanana gatiye kiombe gya National Police Commission na abateneri bobo nyanyimbo oranyora mabaga ikamina hinarao abasaba ganyeta chigochi cha nandekera go chigochi cha gocha kabugate imeshaharirense Ige tugitire dream chia basaba bange na ndikigitire none economy ya Kenya no bukurumi corruption kera ebinte byonsi I can tell you for free. One person who was na colleague as na college tender even in the government sometimes back. Serikali ta korona tender na ne aruta no nyana ko nyone. Reason obukurumi wa very guru ya ikire bono kiro monte gata take kick for you to succeed. Umusayibu noyo otabwa kende gyons. Wale otabwa kende pia ko chakra kende gyons. Wasangeta to apply was in a youth fund. Kwa magose una minimum bank statement yao ebwanto kulidi gose for example chi condition chi babigete ebwanto kulidi gose 1 million umusa ugira jude mwiso ndukuru gose nke yoga india statement ya read 1 million on help yo kateri weka 1 million ende na tateba help ngo etere bank yo kateri weka ine loan yete bank yao yo kateri weka 1 million yi ayo mwana wa kurusi statement weka that 1 million ama yakonyora loan kurwa tateba gote youth fund gose other funding nini institutions one ekita kende ketangani endo kende by returning to positions was still able to help. We are not willing to do so because we fear competition. Wakataona to wetira rhythm. Abaraya bange bako feeling if I empower this person I want to rhythm. I remember one day I was looking at the get guru sumu baraya bande I don't want to mention mundu yera kumanya na tawo discuss ya. Mundu yera ma mention ya sekete gese pesa rastena mwana oli mucha nimwe tender ya 5 million ondo siribo chumbe. So are you getting the point? What I would think. Una ese ko ngeta ndanyore 5 million na muru siribo chumba. Meaning he does not want to empower me because he sees a competitor was someone who is futuristic, somebody who is ready to serve. So most leaders they don't want to empower this young generation because they think they are smarter than them, and if they are empowered, they will outshine them. And as a good leader, I can tell you for free, if I get somebody today, in yani asanga chinkuru, choko mokonya, anga outshine. Wasagole kali ngiye kubweyana, ino mokokone nchi. That is at the personal level. Kere kali ya yengi ya, I will use it. In so komotena kigali ya one brother ya nenenke, digana mnyokare kujara abantu haro nanjini bwate kali ngi yake. Because umuntu one kale nomo, ama tena wakorete na kwa mokonyete. But now most leaders they fear that. Wakwana mangana ye unawana wasikali wakwanira. Ubusikali bona waikire bwabeire na bubono the higher speed than ero koraki ero konyora essential corruption ya berego na butambe ngo randa bantu bandi bakabanda tukuje tubagire kaga kursi tubagoja kana mwana naka binyoka na ngai kuri rube na jiro komorete college na rube yeli fake umuntu arwete 400,000 umwana kuri rube ibinde byonsi pi umuntu uri ore insota nyare kwenora bye komonyene nemubera kumusana esinge corruption in this country ya very gormono kiro muntu gatetena inkinanyora imayoko amira mugete. Yes. Biyake mu mwanchu muligeli umurobeli nensoko bwakire togendete gukwana no mugeni witu okorukunga ambassador Patrick Osebe sagatebanga matoke nigakurwa sensemo ya Nyamira na ni umunchoreri no arega igaso mu Nairobi lakini bono ntaite kuramanya iga ntara umuligereri ribagana gututumira kimessage cya matebya sakobeka abasaye muri frustrated gose mbabugate riri anda liringe bintu mbirakorekana bona bitakire umuntu uri frustrated na ando mu burayi
tagocha kogenda achikurigie gisiumba aire chinga kichinyinge because twarore abarai basoete asoborai history gotosomi abande barenge abake abasaye kera basoete ora abantu bakabege na bakabachikura bagateba yaya abantu ababwata amarora kini kera baikari ritangani bakari agachiro urwaki rwabo kera be agachiro urwaki bagachaka go target bali ba passivity ko baba bisa babo so abasaba abangi barorekane Kenya gaiga ko ba frustrated nka kiki libacha guikira na ebongi ibintu byabere gose banyolire amabaga ge ko ara abangi besokiri guchikurigi bale burayi bunaye bachiko settle bamanye nama boli ali konya bako boli bona babonete ko ruwa machibu mba base ko ira frustration ili bachiko na go target ko ira nige siomba ko chia sabara ibali bande barabisi nje nawe ni travel tebe na umusawa murongo wa vision oso murayu murongo wa vision of what to do. You don't look at what others have been doing so that you revenge on them. You look at what solution do you have. Yani muchando yororo nchiraki obwate ochikonyokonya elindi tojikoba the same unabali bakoreki nande as much as yota nende nabasaye nabachwaka nikishimba te basaye bako bakwana bisomba baraya bange bako sobora ino murai wense kera soete oyo robo na kera soete iga university all the programs the former president kanyora koreki kanyora beki lakini kera sangina they were good programs and akaja gochire niwe komonye obonyene. So it is not only youths, even other elderly people are doing it, but I'm urging the young advice youths in case you get a position somewhere, don't look at the failures of Oriuruetoro. Look at now what are the strengths, what is the vision do I have to these people, peer different. Ntoramu yani umuntu kabe different kabe umuntu ore etabauti orokia abantu banaki obora yobu arenga ebwa arengense obwa nabono ebureiga ubangana n'abantu paka ubabeke standard bakorana naki ekenapi bonto anyoro murai uri bakorate tuatagete frustrations. A good person was someone muronge ekerwa very frustrated. You don't revenge, you bring the frustrations to the strength part of it elindo o increase orokia banta marao orokia obuya woko ba frustrated well lakini karwa so iroro wa change egento kyarokana kyabeki. Yes, so mulindo siasa ogenda timenyense ya Kenya narori goteba nande nuru mubwetani bw'ikiama gya Jubilee. Yes ekero uru mubwetani bw'ikiama gya Jubilee ingege nitenga bagakambale barari bakona kubasiga asoborai. Siasa ya Kenya na siasa ya Gusii Rororo na nene mono siasa ya Gusii Rororo nande gatwara siasa ya Nyamira county igwateba aba MCA bali Nyamira batwali esiginyi sana yani controversy okonyora rero babugate chibunge ibere baimoka rero kwigu batagete gukora gento gete impeachment chiuna wonchokana na kirase kulika maruba koro king agento getenkeligo bono anu murai urigirete uganyete gakara mote amuganyete taba utikiuchi ko ile se assembly ya Nyamira bintu mwamsiya karwa kero for example nanje no mwamsiya ngoli sito okera bintu bitakira ni bintu bitatu and oversight legislate and you ani obo muntu accountable well chisegi chiro chianda Nyamira netamenye ngeroro abarai bakere chikura bagende county ya Nyamira bachiko korera bantegasi lakini umuntu akwanda naki ngwe konya nchomonye osena kingonya ore binte bingi competition aya ogimambro what a lavish lifestyle neyinero nechande una Nyamira yitero yachanda barai bange baroro oto komenyo bugima butali standard yao wana muno menjo for example narure gaso bonjoreri na achire Nyamira ntate komenya enyomba ngwa kana 1200 Nairobi umushahara ne bwo bwo MCA to se 1200 well na singa nyoto tabantu wale bona aberu MCA nincho monto monene ninche no if the leaders wale Nyamira onende bawanja baba itongo bamanyana etwakirtu ikura no mwananchi togenda kuba korere mirimo tomenyo bugima wale standard yali yaito well kana menyo bugima wale standard yaito nkore mirimeri abantu itu bantomete nyende barwanere nibo yabo HSC ground igaiga nyende barwanere igabana ekore the right thing nyende ndwani senators bakore the right thing kwalre ekaba bakore the right thing ebinte bibyawo bikore bicha se asabanta ba akrichikura kera at the end of the day you are the voice of the people in the county assembly or the national assembly kwalre lakini if you forget your mandate kelio tomiro chikokora as assembly that is when you sangi burai wakoreki wasalikire neki segi chibako no kurwana nambe ya mubu
etama bwate ye chibesa namba ibere nenda mwam wale namba isatu no gutamanya ingi bwanta koraki ingi wager chukura ochigokora nagiwose wasangina abaraya bangi bali bakorete emirimo yabo in the right way bari amatana ki abantu ande kemere naba nanji nyande karongo swase emirimo yingokora aba nanji aba nabunkwira ndiri emirimo yabo bali bakorete ki bangete nkole yes Wanchu muligirari nigotogendete gukwana na Patrick Osebe uyu nando kurukwirie terinde matoke igagate bagakurwa sekenyoro kiabokeira ana mono twendete gukwanira iguru ya siasa na nene siasa tukwana ne yabasae aba bagote abiru biri hasanya rwa bagote banga asinga kiende nigo bakogenda be bakera bachire ukuye buko mate gogocha ni chibese kera bono mwebire ni chibese gosibe ebire ni chibese kwanyoranga no ni bintu biri bari gwikirani bikonyarekana asibuga ngo igantwara rumura ibwe kiamagia ODM ogatebanga aba MCA nigo bwente kwa guchinguru bachake oversight ya bagavana no ina kubabulia maswali riba bagocha Senate lakini ekero kurigereria aba MCA aba bange twarore no ene chi process chiko kalekana ase bunge ya Senate chinga kichinde kwanyoranga igo bakurusania BC senyenjo yegento getegetaraikirana uroche ntwagache aba MCA ko no ikiro umuntu agochakiransa chinde kurwo magukina uchigo ntotware chi assembly chibugate chinguru chira tebo jiriboti chibugate birengera libiribikoro kinga bintu bisaligete gose ne linganya tongetie tenda bini chitokwanira bono rende ngoleta ande impeachment urwabisi njese marayo mwako yo Raila Odinga ateba na aba MCA ba guchinguru ayingokana reason wangu kanera no ni impeachment chinyingi chiyo ko assembly so governors ba korerwa na singencho na there is competition wasangia senator asenza kobe governor ochago tumeka ochago gora ba MCA barwani mu governor wasangi usene speaker senjete ko governor ya chago kurwani governor elinde. So I would personally not advocate una ba MCA ba guchinguru chyo korera aba gorenda oversight and yo korera ba governor impeachment na ko ba korera senate ba ko final impeachment ba ko ku se account assembly ba endanga direct because efficiency ko chiko ba igoro na bali batayite ko chiko bo burai na bachumbe na ba senator ba jo tumeka ba MCA ba njirembe ba so agenda punish the right leaders. Okay. Yes. Uyake ngumwanchu muligirari numurubeli bwensoko bwakire togendete gukwana na umuambassador Patrick Osebe makuli na ndetoko ndo mutumukomoke tukoina na togendere nkwane na nene mono tunakulinguri tororenga ngikiria basaye barakora suburai na nene mono nyeko bwate liboli na bukonyara kuba kukulibe kasi simi asogo tutumira go chaga iga message 0788666663 enambe u6 nigere mara gatano omwali isato mwelio na nde nabo kunyara kuba gutubwatia aso mtandao Facebook na abu aronyara kuba kubike birengere byao na ndonye kumumanyete nabo kumuboli riswali gagera nyara kuba koiranelia asenchira yo wikira no mwanchu muligere tikatendo mutumo komoke to koirana tunyara kuba toko gendere bosi. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Abakoronigo babinereteiga bintumbia ngora nsagasaga bikwanga maiga yokuganyerera omwelio ya Nsoko TV nigo twasoira sembeo nendumo ntole no mogoko taline kerengo okumanya yo momenyi bya county ya Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Boigo Muranga na boko tonyora sembeo wetera signet free to air na Bwangoigo momenyi bya county ya Kisii, Nyamira, Kisumu, Mombasa, amono mujibu Eldoret nae Torosa Nchiraturi. Eyeganyete kelikuoma gendera gutubwatia semitandao yekerero na X, Facebook, Instagram, YouTube na Boigo TikTok. Nsoko TV Oboroso Bumugusi. Oyo n'umucakano w'umucakano ime ya Nsoko TV unagwateka na kuhariganiwa
n'abasaki bamang'ana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera rituko rya Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo kwaretera amaya Yensoko TV elietaliane Ishmael Mogere onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko rya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi umucyo munene Nairobi, Kisii, Nyamira n'ekingongo kindi cy'ensi ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'obwikirano emanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Uyakigimo mwancho muligiri nande twiranire togendete gukwana no ambassador Patrick Osebe Makoli matoke asitogendete gukwana igoro ya siasa na namono ntete kora kuboliga bono mirobelki bune inwa basai mubwate bono muchi goikirani at least bono mwatotebiri mechando nera mwatebire bintombira bitali gokoreka na Burundi mirobelki lire ekoywe priority neba kurwe serikali yanene tochichi serikali chigenga nane nasora toko kuligyo burai ono ase gujakera kurunka ntire gocha igora ase nkurigyo bura imbukira ward county ya Nyamira uno mwe MCA uzo mwe MCA gochikoba igante katangani ku prioritize na masomo y'abana kana prioritize masomo y'abana prioritize manganande ya abangina se biasara because no chobye kama masomo yana no chokole kiregento if the source of income mate kerende tego deti muntu no chomo acha mungani unarabe on enda ya etego deti aina mangana makongo to prioritize abangina wale nkagari abayiboli osabe bantu bali bale custodians be kinyoro banyore empowerment yo konya abantu abandi namba ibere mbekera abantu baitu kinyegetale chinkiya aso marwira akonya ruange namba isato uno mu MCA mbeke chibara chinkiya ase chirikire under the custodian of MCA rinde ani rinda abantu baitu baita chibara chinkiya batayuko bateko nyore mechande ndio sikera bonega se bona to kwa naiga border sector take a very big space in the economy of this country and if they don't amba bwa tibara chinge chiri bwa ntwetera the net of very sana so as a ward ya nenje bintu bitatu byo kam priority masoma maya mostly aso beka CCD classes chingi ya kere foundation yo mwana na everything aso bwa mwana on the wensi namba ibere mbeka nyegetali chingi ya na unabona ntubukira njete ndo chikwa nyegetali chinde chikoro dispensaries nyegetali njiri chiaga chiri bukira chinyinge sana chiri chisiekire onali bangu chucha kwa chinya iko nkora igora chiri chisiekire mbeko abanyagatali abayororo chinasesi mbeka maliogo imi whether the budget ilingu present to the county government banga chibesa chokora magenderali ndo sibara chingia chiko gara bana baito chi school chiko gara bana abantu bali barwali bagende nyegetali naro marane uchise ward ya bukira uche nationally in that word advise the national government and the national leaders uchakera bachumbe gotira whatever they promise abantu baito digabate mese bakunyara baikira at least even no 70% of it unaona kwa bana chipasali ukorosele abantu chibara kwa abantu gasi nako kwa na even public tenders or government tenders to the right people
Yes. Wakoni ure magendero urakore na namo manya kwibulira iswali. Eni bonero ore irakora magendera. That is why nagote boronge naki kolengana ne budget yeli na tokolika ko kare budget you propose it to the county assembly. Karo kwa nyira county ya approved kwa wa chivesa. Na chivesa chichi ko national government. So when the channel of funds chire chingiya na chivesa chako ikirayo monyene. And we get the right priorities because you must prioritize of what to do. You cannot be everything everywhere or you cannot do everything everywhere. You must do one thing at a time. Na karo get budget think ya ere standard e ko kore bintu biri korokana. Well, kubera raisi naona bantu barona ki no nyene kiraso ete umuntu igaso ete orosity o improve nye target. Unaso ete wagaje china nursery school o say CD classes isano within the ward. Chire standard chiko gara ndiko jana rajo kina bantu tamatena ki njimuna ngo chwa swaiga ucha korosi ekirasi na beke na bana buranda rundi ono mwana uri muticho ucho nakurundo buranda rundi igoro uri de kugupi ezo de motivation ucho nakurundo buranda rundi sesku so some of the things we go push ko ligyo borai ne bintu biri nkora na umuntu ire budget for example ya 15 million in 1 year. Why don't you do the right things to the people and prioritize, do the right thing? Wasangi umuntu abike budget for example tena ninchenge chigurupu kete bichuchu oma kwando usangire bichuchu biri byonsi yipi oira mokoyoye. Okay. Okay. Nimero bili na ndane na mono na bolende kiro muntu garago chango tebali na bwate kiringa. Ngiye ko ero ule seki ya Jubilee. Eko ero we identify kero kulike profile yao chakira wateba nguru kwa ambassador Patrick Osebe Matoke. Watirimbuka nsenje no mosemi ne ande ni somero tubwalimu nsa kwa manya goteba na ande no ule seki ya Jubilee. Reason why ngo tebali ninde kiama ya Jubilee. Nche somete Wikoyo. Chuka University. Asama soma ni alia manene. Neka nasoma Chuka University 2016 mbangete Kirogo na 2017. 2017 neka wangi Kirogo ni president ya Chuka alia na aroche a different yokoba omurai for example say institution. 2017 alisoeta Jubilee. Ekero na so Jubilee ebintu mbire ebija na aroche se structure yoburai wa Jubilee bigerete pakabona iga inta ruoro ko senta nyara ko nyagara ku ruoro because ekaro twaenge student leaders mo ske Uhuru Kenyatta na ali organized abasae mono sana. That is why kwa roje no ne program chinde chiritwa alete na student leaders kwa na most of them have implemented. Ile ndo bune ke ko kuna kazi mtani was a project of a youth mo saigete a platform ekaro it was shared to the president. He listened to him to them akanya implement to the ground. Kya kwa yastina abasa bangi bali so idle, they are doing nothing whereby they should be utilized. Aya mangana ya na online writing ibintu bune ibya ngakiya oburai wa Jubilee was oburai Uhuru Kenyatta na libanjire tu abasa work by all the spaces kokora mangana online writing kokora mangana online teaching world na libinte via jagete korokana na ndibya powerful world care internet was provided wetiras musiesi yoye lilia lenga ICT yo itoko kumatiange na libinte via bete ikaba digitalized. At least you can do something kyo kwaenda agera without even moving from where you are. So Jubilee na structures chia I have never seen them the demoralizers na youths walidororo na ande mbatoete powers chogo ikera basayabande without kuorokina nintu abanene oseni ntuki president oseni ntuki. So a platform wale batoete unaona the Jubilee president Kenya ngimano musubate focus yelio sangi tubwate na basae ko make na powers to kurwese national party leaders. It gives us motivation that if we are recognized in the table, because we can never live under the table forever. Okay. As a youth we must be on the table. Okay. Yes. Komanye kana ne kiama kia Jubilee na kiegenta kana ke ko begeta oro na ndawana watebiri. Kiama kino gendete gutwara chingwana na ndes bone gachiboti chia soka na bera nyarekane kiama kie chigo chinchu burai na burai yo nyale ka bukuru oro ogenda so muskimatiang. Yes. Yeah. Reason why twa igende kerego noa akortega sia ya kagacho gwata gakora oyoro Uhuru Kenyatta ekero ya iwe toigongo chere akatoma liruma ligasoka kurwa so bwato likagenda isiku kero likwira na ligatana bono yembura ya elre isiku kaiga merindo ya elre wono na umogo soka mochi okole mirimo wono. It is the return of the dove okwira na kweli ruma no kwira na kweli rumeli na liri korokwa Dr. Fred Okengo Matiang'i obasemeria wabakenya. Okay.
karo kosemel kwa Kenya ngochi kwa mulegese NGC dimo kwa NDCT on 26 yes National Delegation Council yes muchiko kwanera igoro ya manganaye mwanyolire robot rondero circulate on that go kwanera igoro yeli rumeli gwatabire Matiang'i nga na boli gichi kubigwe gutulinyara kwa gakoirobora iwe kiamekyo as per me and whatever it is written or it is said always it is either true or false but as per the principles or the standards chirimbuate inchemanye tena party yoka era propel era propel mu skema Matiang'i to the national leadership ni party ya Jubilee na mbaibere party leader ya Iteko ko Uhuru Muigai Kenyatta is very lady ko mwana yo mutangi okuruku Dr. Matiang'i kiagara umuntu olete Matiang'i to the limelight of national politics umuntu okuruku Uhuru Muigai Kenyatta is not vai kwa kuri ubu president tayari project ya Uhuru Kenyatta igari project ya Kenya lakini for him to have a national platform ego chikomoni across the country without ni ani pageni nyingi ni pati korokuna Jubilee watere Jubilee liswali ya magochega yes aba gusingwa tayabale ekiama kiao kiligenga buna na kigenga kyo kianga na kiego gerage kulende no nyankera siasuma tengo ncholirie nembeo koncholirie kwanyora ligo ikirali ga kwa makanyora bali bakobegeta ali bagoteri ntu tukakobegeta Matiang'i natakiri gutwara buna abandi bagoteba abwene te gutware kiama kire kibwa tubuga mate nabagusiri tangani kimanye kwasoka isiku kimaji kobigiru chianga cyokorekana mune yensingi ritangani Matiang'i na mbeto ko associated ne kiama already kire existing gekora uno mugabano le Nyamira County kiama kire existing abantu baitu mate we seek the opinion of the people and we listen to them kwa tegera abantu baitu ba okirwani mono sana bagotana ne kero kyo mugako asiranserete kero kinto ntoyo wono that is what option aki umwana oyo very nurtured no muntu ule kurwe kiambi ya Jubilee kwalre ono very nurtured bako ikire level nationally orokanire kwalre tigatumubeke into this political party mokonye ko irubugambi number 2 I was challenging even baraiba amekende ke kurugusi mwana minto Matiang'i teba gusiba muteneti Matiang'i teba ko muteneti Matiang'i na bantu bamuteneti bakorukuna partyless leaderless are you getting the point they are partyless they are leaderless yani bakoruku Gen Z because Matiang'i has come to the limelight June 7th last year diria maandamano abet nalia Matiang'i ajiti to the limelight na the only solution or the only person who can fix this country from the legacy yaye mundo korukuna Matiang'i but now because we cannot have a presidential candidate atabwati esaiga usatabwati party yako chira to ma to kubuli asindi te kunyalika no buli asindi independent candidate kwalde lakini wono Gen Z whatever they barunsa but they are partyless they are leaderless but now they have chosen Matiang'i bune leader yabo the moment Matiang'i will lower himself to the community of Omugusi achiko soka ne party yaye kwalde korwe gusi gotira ni chiko mabera ching muritona kigoro muntu akora na atatokoba ekingipini yabagusi naba sana ntoka tana kigo sijani siba gukwana ntu ya leaderless we are partyless we want him so the only direction that he can give us no also a party a national because it got roots nationally because as a president first number 2 you must have a party ya metwar offices across the country the 47 at least 24 counties party yende osende yonse ara chake bona indika ago to binyoka in 1.5 years ka achara jese abeke cho bisikirase ego chikomo cost a lot of money ko bwaliri ago so sai already erosiri already and all party leader ona karo NDC chikoba what we are going to do there was our minimum demand I will party leader I will the steering of the party okay yes abako yo party leader lakini yonyo aletabuga ati igento igoro kwa a support system so konyu kuru nabaragete onyo ole bali bamumigete bali igora bali kuru bisaku bindi onyo ole matekero uko gendo oro muntu kote bali ngo gendo ni kitchen cabinet kaito nuko ligyo boraiga kutarure naba muragete bali bakumanyete bayime bono mwamubekire igora ali mwamoiro borai mwamuteri bono kwa beire
naye umurai w'ikiama ya Jubilee lakini onyo rumo deputy tali muntu uramo support ngaite na mistake yoko konyole deputy tam support te konyarekana and the Jubilee party is a very democratic party since the time immemorial it has been so democratic. The only thing that I can promise Dr. Matiang'i Ravuna was a party ya Jubilee, he will have the right people to support him, the right leadership, and it is him to offer the right leadership as we have perceived him. Pia mono mwanchu muligirali hatebanga nere oraru boroso na ndoraru bora yobija oyu Fred Matiang'i agukwanera muske Patrick Osebe matoke no tole nere maiga as studio toko ndo mutimo kumusini ini umugeni itu na ronyo rwandeiga gere turamukwani Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi Mwanchumo rigareria Bwensoko TV Uboroso bw'umugusi Inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakorwe ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana mayabu na nyara kubaga kuateka kurwa se chinsemo au rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emirongene na isano na ibere Ensoko TV Uboroso bw'umugusi Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Buya kigimo mwancho muligari Bwensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono Buya kigimana inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie Ensoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokirinda kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa keregendo lakini inkwira ni maega kego
umuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko omwancho murigere bwa Nsoko TV igeta sen Nsoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira rietara Nyariki Stephen Embonde kurwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana amaya ko ritukuria Jumatatu mpaka ritukuria Jumapili Tini Gongor Perpetual Machin na Nyora Netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi asokoria gokogokia kogosemia nabo igo gukomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio haria kubwatira no bugima bwa botambe bwa mwanya bantu ogonzi ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyemo ya mogoroba nabo igo chinsa isato eye Nsoko TV oboroso bwomogusi abakuru nigo babinirite iga buntumbia ngora nsagasaga bikwanga maiga yokuanyerera omwalio ya Nsoko TV nigo twasoira sembeo nendumo ntole no mogoko taline kerengo okumanya yo momenyi be county ya Nairobi Kajiado Kiambu Machakos na Boigo Murang'a na boko tonyora sembeo wetera signet free to air na bwangoigo momenyi be county ya Kisii Nyamira Kisumu Mombasa amono mujibu Eldoret naye Torosa Nchiraturi eyeganyete kelikuoma ngendera gutubwatia semitandao yekerero na X Facebook Instagram YouTube na boigo TikTok Nsoko TV oboroso bwomogusi eye Nsoko TV oboroso bwomogusi Nsoko TV murobeli Nsoko bwakire nigo chietire chitaika isano nemo maiga ichinsa isatu mugenarere twaganyete uri gocha babere na Patrick Osebe matoke gaiga mbona ikire mateji bara che Nairobi na jiwe chiko bigasi ngongsa Mbona sana Mr. Vitalis Ongaro abande bamanyete elietali ya na ritmo kakaka exactly oikiraiga ende kwani ngo murigereri na nene mono uramumanyeni ngo mbia mana omurigiriri kwanza ndete koraga tevi ngoko saba mabera pole intentionally ndali ngenyungu lakini nabo gete butukugati nanyora na jali tia sekire para wano ndete kubuguria magoso y'abantu bahetuli baga bakora amagenda ro bakora gusine myaka 10 ayitete wana magoso ayo abanyorire because kerech para kiro siribiye kana kibesa njire seito wano nje na buranda umwasa magoso ndarengo but anyway na batomenyete igonya bere mbia muno na ayo murari nyabere na ayo matoke nyabere because tolo chirende so the good thing is about apology and ngagirete apology ane ya very receive aseri bageri kwa ngire riekene na rebataba enchenkoro ku Vitalis Ongaro honorable ritimo na inde inche ritimo gaiga Nairobi na ndinya saga nkonya nkamanya Kiswahili na ndaga ngonya nkamanya Igesongo Igesongo karo kimbwate kiomo pa ndaga nkonya nkamanya Gikuyu gekenege kamba kirikyo kwani abantu bono ngarachiruge chiabutire nkachibweta igagweta konyo kwana n'abantu bakataba na gwe nayo ngenya mutumanene
tema Nairobi ekiro giki taringana na sari ringeteme tenina Nairobi kwane gesongi eki kwane geswahili ekyo burukani geikoyo geke burukani gekamba geke ekiro giki kero igonde tokata ingaba kusibare Nairobi njeri ngomete pabno mate bwestima no mate bwestima negento kyo kumino twerwa igo gwetyo umuriro omote bwestima no akomogaso igo gwetyo umuriro ekiro geke balentere bya kigimo mwancho muligiri kwa mwigure Honorable Vitalis Onkaro nande litimo kaka abateba gomete pa aino musaye kero musaye abantu kuna kweboli balenga lenda basaba batebere kinga gici yabo cyikire umwe agatebe gumambi batagete kumanya umugusibo na so bwinge kara twali uchaka kuwa stwa chagete kwagacha umugusina tete kumanyanga buli umusawo uyu litangani uyu nabwate umurubili yawe chikotoletera bune intwe ejami litangani yo mugusi aya gwatebire nande nuri n'abantu abandi b'ikikabire ikinde bakwa n'emenwe yende nabarabu bamanyanga ki yo muntu uyu nonye karega bamindu n'umuntu ukikoleta amagendo yego arabasaye boni gegento bale bonsipi osese nabaligereri kilinga kiro muntu nali frustrated ibintu mbiri wakoragasi kiro muntu natagitaro lenga ibintu byakolire gasi lakini nana bera tokole frustrated ogoteba kibungo ngiye gekora nyombe goko yure nyombe yokoreki osinyuko beke ibintu buronge bono insachinde umwishimiyo mirobeli kyubwate wechikokonyo umuntu ole Nairobi akomoro kingo murobeli noro gekora watebe bara esenja magosa akoleka temyaka 10 kikwagutira bara inche ndagete ko batebi na Kenya nyegento ngerito sese niri no gukwana to gukwana bakatwabwana ne Biblia kwara yani to gukwana mangana mansu bakatwabwana na mangana mansu ye Biblia understand so egento nche nkosabana egento nkiri kenene amete egento kegutosinya basene mono no gotebe kene egento ngiri kenene mono onare borituma gocha 40 Nairobi gotatiga egento kiro kikyo kumino kwa abantu libaga because onye no ende serious the whole world obo ngaini okoranya sana nabo chake ko tongera ku Kenya omo Kenya no mo ngaini sana the only thing we will make sure ngeri aki omo Kenya Nairobi because for example na ndetinde tinkwa ngaini reri ngo beyond my there is measures ngaire buna senator ya Nairobi na naki senator tobuga tikiti senator Koreke senator Korakeri you understand what I'm saying but the point that I will fight for that Kenyans may be respected constitutionally and they be their space of breathing in terms of economy may be respected so that our Kenya banyene they can do better than ourselves so our duty is to protect what is there Uyake mwancho muligereria tebanga no chikoligereria nk'ibintu biri abakenya batakere gutwara mbire ndiraso bukirano twagenda tuna gukwana Patrick ekera mu chikoligi siasa yino orore abarayimu kuminyokana barabu nabarayi babwaterieta unabokera nabakonyora umurayi utagete kurusi oro no umurayi okoreteki ubwaterieta mubwate maso yo kurusi umurayi ubwaterieta nambe mu mwana minto ekera ujo chake foundation yo kwa nyumba lazima muligereria na what material season yo kwa nyumba bakebe number 2 no bwanta kuligereria na boroso bogose marabaya soko chukubeka na ali chinguru yuko ile design ile yokoreteki ono incho boroso bwana na bekire ingagerete na mbubwate chinguru kira bogoli design ile nyombe lingo chukwa chakokera ende ora nelieta na intwe as a human being you are not perfect lakini tuara litemira kera ora ibwane mumurona maete miaka mengi sana which my karo tokona kurwana nyamira ali kisegi we I want people to akakwanirega nyagara mubuye ko sana bamurabu kana barangiria ngo je tole kunikiba koraki that is why leader ambassador tai naona kana sa studio mawe monto ya mana ai ninko manyete igo minute no monto ya mumanyama igo sikamba linga koraki bakumanyete so we have digara mangana yo kumanyu nabo kumanya tumanyu bobe umanyekane bobe nabura manyu ma no muibi na bakumanya ko ino muibi ko somoro na kumanyu no moro I've peeled my name in a way that imanyetena I am the solution of what Bokira needs. Thank you very much. Njende togota ye abantu baminto abanene abake abangaini abariri abasometa batasometi babwate tibesa batabwati abantu baminto in general na is around ye yetu achakre sabali
ne sabari yeye ige gwanso bongo bwaitu ime ne kintu twangainiru in the name of Yamarieta abana baito batoka mbaburi konyara gokora ebintu bigwenerete basic needs mbiyo buna gusize korigereria intubona iga inje ngoibora inje bona abana barama ama nakitokoroka amaruga mondo mogaka bona my dad tarucha koibora ebintu bona chisukuru echicheme singi ni chisukuru cyabamura abake kwanyorana twahiro mondo because ye yeta ochiro tusalire bosukuru wali asa abana bagocha gosoma yani tunga okay the eta bauti ente tukoborio mogusi no mondo agachoro welieta orase to bongo useno mondo tamanyikaniti obongo bore fresh bogocha korete gedokuru opportunities lakini ende tigandara koborio mweshimiwa iga no bwato bongo no refresh no chingu chances na chinchiro ko chakwali buna bono ndarabeka ubo senator tete Nairobi umo senator le Nairobi abone gakento ko muligerelie in terms of ranking bali bagotebekana bago perform gukwana gukora ki gagotebekana gakorete ki gali gorali talia magana ane na ali konyora no nyana butukegera bagokora aye bono nga kiuru chugo cha kumasol na igotara irana eto kengora lia nande goina nali uchikoliye kiru ngaki chuko muscle ko beke mikakati yokorango muntu ikamino yobwate nere chinguru cyo kwana kwanyale ko bakumurusyo mbiyamana nje anene muno abantu baminto keruge kitinda getenena ndusi monto gosengira niyo monto gosenga ko monto morentere gesunde tamanyikana gosamanyikane lakini nje gedote tokote abanekemo ekene kirikia Yesu era undiye twachakire sabali esabali yeye egentege tangani tokurarangira nienjere lyandu bari kurangira ni timu mwaigwana mwadanga ayoguchesa ali ochesali tochese mbago twengera tocha esabali twachakire inche abayiboli bane nabana otibasa leti chipara batbayete chibesa batakorete ibali kwebise ime yechichama bebise ime yagentoki bebise ime yekabira batika abantu bebise ime Yamarieta bebisa ngokomanyete around yeye na inche tari nagosete kuiburu no mugaka utamanyikaniti tari nagosete kuiburu no mungino tamaiti ninki account dibaga inche kwegweri modyoka ntene nentebeke abantu na bangi bafinye getengwa klisha igo ne round twachakire temanishe tinga no manyikaniti ostokoreteki ostomanyikaniti tiganya sae ato eribaga edebiye yamwe na ndengati yabantu ba Nairobi na a solution ya Nairobi no na riboritimo etabauti yo kwana nero netabauti ye gas nero okay umwanchi muligeleri ebiro byachire lakini ntagetora aligereria ali litimo yes ase screen yali itonto bwate headline ya Rorese gazeti ya The Standard esbago tebanga muraibwense ni gachiete asense ya Ethiopia ase umucho Addis Ababa na ase gotebekana ni gatumigete enibe nyinge gwetera asende gachire toro diswali linali boli matoke kale na entete kukweboliga abasaba bake bagotebekana mbanje tubugi mabule bwate la jis bubwate bintu biribigoro onyo murayo urobisiboni go tumeka moko guli baganga kimura kole inwa barayi diswali lineligia na inde na ndoche mbiyamano bine bangirali egesongo kelimbi yake bangire no ene kanali go chegalime na banalenge nabigete station igete yari kunya gukwana manganaya begendo ngere tokoroka nga priorities ase gesongo ase kegusi na kitogata ibintu biriyo ko ali bagalitangani bono egento kende gekogera inche buna gwakebeka inche buna ritimo yesanyiboru buna matoka gote bino ligere history cheito ritimo na baba matoke na shukuru na watu abwateranete into abana bamuraba sayabake bagerete nyagara magate banga his soul rest in peace timbu atibo benere na ndi monyoro na mbinguni na bongo mwimo kerekero gaisa ranze iko timbu ati shida lakini into twagereta bagatana naki nyuma totaraiba torarengereri go kutori na accountability so I want to tell you now the same way you see this government thinks I don't want to accuse them because na bora nyore ritma aromi eso uri atranyore kerogo akonyore kerogo abegente kyao but there is what we call priorities you cannot tell me you overspend the economy you let people suffer okay umwe weshimiwa matoke yes sir 3.3 billion chiuka beswa sekera lituko bono kwangerese serikali yabukira buno chikoyera national government mbinto kia serikali wente kwa priority litangani ente katangana na masomo kiagara the only seed or the only
permanent foundation you can give a Kenyan child or mutaka or monda or kirase no komwe endatere yo bongo asome kera. This is something that equalizes us. Wana gose kuligeria wanafunzi abange ngize ko isi meane naona inabogota mos already group mbekire more than 100 and something chuko changira abana bakanda school ko chuko tumeli bwa yamo makoro mushno watu meli bu kitutata 90,000 or 9,000 it matoka ni nyale. So the government should prioritize. I can tell you for free, I come from a very humble background, but I thank God na nyote they could help. Engineer pia ngonya naona kana nditi bora ichuka university I can tell you for free. Naona ife yango ndo say to bukeire ngire Nairobi ina kanyira tele bwega so tale sita ngemo ko chichuka 18,000 chiria na ngo kama chani kuchukura ango dinkole school. Lakini zi engineer saka ngonya ngatumbe ke lipueria ngari chichukura nkaira bora nganyora school fees yani wakoraki yo wesom. So the government should prioritize amasomo na mbeya. Na mbaibere prioritize amangana ya health. Kiagara umubiro no tolibuya umuntu takasoka ndakore mirimo like yo prioritize mangana health wa make sure na none chi insurance chire chibwente gutumeka na chibwente gutumeka kara oboro umuntu arwalire njire affordable na ndi ngokora chire mirimo njiko ba affordable liriyoka chibwente kwakanirwa lakini bona chibwente ko compensate they are not working. Okay, yes senye ncho chinga kindo che chiairire nande umweshimiwa Litimo rero abuno tukuritungira uri kogenda mono abasaye mwateba muri partless nande mwateba mubwati bukabira aye no bwate kiamo subscribe ngishi ngwana yo mweli nimbate yeah nimbate kiamo iko ideological any party that is not ideological is not my idea, because intina na kuna yateba na have gone without ko hani yanga yo kaiga go kobeke yanga ndio monda ko agache ko robe gutira yo kobeke yanga feel you have achieved. You get the point. And again to kene matoke that we will not want to waste the time of Kenyans, because the time of Kenyans chinsa chiaba Kenya must be respected. Matoke kiaro mwana atara igoruo umuntu naro isaransta city somewhere akapoli unkiora atabia serikali ama ono akaruwa maona akaru. Don't you see we have a curse of reputation? We talk wasting time, hakuna kitu inafanyika. How that I wish nje monge kuruge ki wiki ya moyo katu duche system chieba ngenge design, because at the end of the day for the aba Kenya na ki na nek tambi ni mbuate ndi kuri kero honchi kuri kitambi kin comment kitambi kono buru ile nkwementa patingo te banga ai endo yani wiki ya moyo ka tinda wiki bet mwancho muligereri oyo no muske vitalizo gare litali no manyakande litumeka kaka na gaiga ntubwate muske dere ambassador Patrick Osebe Matoke nande atebanga naye guchitaika 10 na bakora nanda beke mirobeli ochire gaiga twakore nere chitaika chinsi nige kora chinsa chialire mwanchu muligereri igonta getentebe gatika tubutole. Thank you. Ochiko chabuya yeko arambata ke komanya kuigwe gento gukwana pa mangana oyo mwelcho nje bado ndete kuiroreranga ga kimonya bere yani monya beraye ndio na mwanya beire togendere kubwatirana nonyene tibibine yaito yachire gotosemi toyetegerere na inde tuyebori nanaki ingitwa fundishwa nige ndokero nya ndichinsa cyari gotoka nanyo nade tokora kwanira siasa yeto buno mugusini general lakini next time ngo karatoliki komera natole igombi yama nasoko twarika ligererie kamera elia ate yo mugusi ose go support yo matiangi tomachi gocha litukoliko ku Jumatatu boronte tengubeka oligererie kamera elia ali otebyo moligereri onye go support matiangi ose maraga and then Jumatatu bono ngo bange enjo mugusi ominto ndete ko ataina naki ekerendu gusika igongo support matiangi ekerendu Nairobi tindamorra Nairobi natigera otramorra Nairobi tukule anje ngukora ngoteba nabantu baitu mbiya mono sana kwanza ko ngalibaga namba ibere ngakira abantu baitu babukira na mbiya mono sana aso ku embrace buno mwana ino obukira ward na ndemba sabena ga kiaso wanje kwaino na basororere nawe kira marwa nensena mombu atisie elinde morole oburai bogo chikoroka nobya na ndema yo sabana basaya banyamira bonsi pi bali ba subscribe to the Jubilee Party
na bali bandi batete goswaime ake nabo welcome masoe Jubilee mo register na members na ndi tubwatirane erinde tugutwara engasi eri tugunyara tugutira ososobora ikuru world level to the national level uyakege mu mwancho murigereri nigo twarenge n'abaraya babere barabasae barule birengereri bya bagateba nga nigo begenete nk'ibintu mbici gukora emirimo na namono buna twagotebye mwancho murigereri twachaka mambia aye n'inchira yawe ya bene kore emirimo yawe utari kwerenga nonde gekogera lisase n'umutienyi nigo biko barachinga kichiabo chia bene aiga nigetase ni Soko TV murubeli ne Soko bwakire nigo twarengero yo minto Diana Ndemo uyogenda asensemo ya kabere studio lakini mambi nande ngo kuturatule nande mono tutware nande chingwa na chinde cyogo segeta na iri tuligereri nga kitogo nyara kwa batugo kina libinegesa kunande buna togo tebyo mwancho muligereri aiga no ko nyara kwa bago konyora libaga nande kwa nyara kwa bago kurwe kerengereri kyago asenchira yo wikirano ili italiane Innocent Onyango. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi oyo n'umucakano bw'umucakano ime ya Nsoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Nsoko TV elietaliane Ishmael Mogere onye kubwatira iboryo obosemya gusekera gusindikira kuri email ensokotv.ke@gmail.com